Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениета сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн эһигини кытта бииргэ ыытааччы Ньургуяна Батуева буолуоҕун. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар, бэс ыйын 16 күнэ үүннэ уонна кэтэһиилээх, күүтүүлээх, алгыстаах кэммит. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан бука барыгытын эһигини ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Хасырдаттан буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp илдьиппит быыстала суох эмиэ үлэлиир. Онон үрүҥ тунах ыһыахтаргытын, хаартыскаларгытын, эҕэрдэ тылларгытын ыыта, суруйа ыыта олорорум диэн ыҥырабыт. Оннуттан бүгүҥҥү биэриигэ бу мас тардыһытыгар аан дойдутааҕы чемпионат туһунан итиэннэ уус-уран бу тарбахтаахтар, уран тарбахтаахтар Арассыыйа каартатын быысапкалаары сылдьаллар бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна Олоҥхо ыһыагар ыҥырыы сабыс саҥа клибы сүрэхтиэхпит. Үтүө сарсыарданан билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн бэс ыйын 16 күнгэр киин улуустарга сарсыарда 14 градус сылаас, күнүһүн 24 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 13, күнүһүн 22, соҕуруу улуустарга сарсыарда 11, күнүһүн 20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14, күнүһүн 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 15 күнүһүн 22, Арҕаа улуустарга 16 күнүһүн сүрбэ 6, Халыма Индигир улуустарыгар 10 уонна күнүһүн сүрбэ, Дьааҥыга 14 күнүһүн 18, Хотугуларга улуустарга 7 уонна 15. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар биир сөкүүндэ Азия түргэннээх тыаллаах соҕурууттан метрэҕэ сөкүүндэҕэ биир метрэ тыаллаах диэтибит уонна күнүһүн сүрбэкки сүрбэ градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Үөрэ-көтө уһуктабыт, сарсыардааҥы күн алгыһынан сиэттэрэҥҥит бүгүн күҥҥүтүн эһиги таһаарылаахтык үөрэ-көтө көрсүҥ. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сырданнан Саха сир информационный биэри бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студия мин Алексей Семенов үлэлиибин. Бэҕэһээҥиттэн норуоттар икки ардыларынааҕы Петербурдааҕы экономическай форум үлэтин саҕалаата. Ол курдук өр кэмнээх арҕаа дойдулар экономика туруктаах буолуутугар сыыһа-халты политиканы ыытан, ону ааһан араас хабааннаах санкциялары киллэрэн аан дойду таһымыгар инфляция бас-баттах барыытын көрөбүт. Үөрэммит логистическай уонна оҥорон таһаарыы ситимэ быһынна, дьадайыы элбээтэ, ону сэргэ атыы-эргиэн хааччахтанна. Санатабын экономическай форум бэс ыйын 15 күнтэн 18 күнүгэр диэри барыаҕа, манна барыта 115 тас дойду кыттыыныларга баҕаларын биллэрэн тураллар. Форум кэмигэр 500-тэн тахса спикер кыттыа. Уһаттиска Владимир Путин пленарнай мунньаҕа буолуоҕа. Науканнан үлэһийэр оҕолорго интеллектуальнай оонньуу бэс ыйын 30 күнүттэн от ыйын онуһугар диэри Дьокуускайга иккис аан дойдутааҕы өй оонньуута ыытыллар. Тэрийээччилэртэн биирдэстэринэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет буолар. Онон научнай конференция конкурс үлэтэ университет базатыгар төрт секциянан барыаҕа. Тэрээһиҥҥэ 300 кэриҥэ оҕо кыттара сабаҕаланар, итинтэн 200-тэн тахсата ыраахтан олорон. Саха сириттэн Россия регионнарыттан уонна тас дойдуттан 82 эксперт үлэлиэҕэ, онтон оонньууга кыттар сайаапкаларын Казахстан, Румыния, Сингапур, Монголия, Турция, Индонезия, Иран уонна Мексика оҕолоро ыытан олороллор. Аан дойдутааҕы донор күнүн иитинэн Дьокуускайга донор нэдиэлэтэ салҕанар. Бэлиэ күн сылын ахсын бэс ыйын 14 күнүгэр түбэһэр. Бу күннэргэ ким баҕалаах хаан туттарын сөп. Статистика көрдөрүнэн Саха сиригэр уопсайа 16 тыһыынчаттан тахса донор баар диэн ааҕыллар. Мантан баһыйар өттө, ол эбэтэр 10 тыһыынчата киин куорат олохтооҕо буолар, ол аата кэмиттэн кэмигэр баар донордартан төрдөн бырыһыннара сыллата хаан туттарар эбит. Быраастар бэлиэтииллэринэн хаан туттарыы республикаҕа кэлиҥҥи сылларга элбээн, ураты сыһыан олохтонон, хаан туттарар станция бары балыыһалары хааччыйар кыахтанна. Билигин бу биһиэхэ Россияҕа культура сылынан бэриллибитинэн чахчытынан биһиэхэ культура донора диэн акция буола турар биир нэдиэлэлээх. Манна Бу тэрээһиҥҥэ билиҥҥи туругунан син 200-тэн тахса киһи кэлэр. Бүгүн биэһинтэн тахса киһи кэллэ. Уонна бу станцияларга күн аайы тэрилтэлэринэн кэлэн, суруттарынан кэлэннэр уже туттара сылдьаллар. Инньэ гынан үлэ тэрээһиннээхтик бара турар. Бэс ыйын бүтэһик субуотатыгар дойду үрдүнэн саҥаны айар итиэннэ рационализатор күнэ бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн Якутия технопарка үгэскэ кубулуйбут Саха Innovation диэн ураты бырайыактары көрдөрөр билиһиннэрэр онус республикатааҕы быыстапкатын тэрийиэҕэ. Быйылгы тэрээһин Туймаада ыһыаҕын кэмигэр Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар буолуоҕа. Манна ким баҕалаах, бэйэ оҥоһуктаах дьон кыттыаҕын сөп диэн тэрийээччилэр этэллэр. Кыттыан баҕалаах улуустан да буоллун, куораттан да буоллун саҕалаан иһэр предпринимателлэр, стартаптар кыттыахтарын баҕарар буоллахтарына, sahainnovation.ru диэн сайтка подача заявка биэриэхтэрин сөп, эбэтэр Технопарк Якутияҕа эрийэннэр суруттаран бараннар выставка кыттыахтарын сөп. Саха Innovation диэн выставкабыт именно дьону инновационный сфераҕа үлэлиир дьоннору муһар площадка буолар. Хайысхалара өлбөх, биомедицина да буолар, здоровье, производство, уонна билэргэ курдук IT. Боксаҕа Уһук Илин уокурук чемпионатыгар Европа чемпиона, аан дойду чемпионатын призера Василий Егоров 11 киилэ ыйааһыҥҥа утарсылаһааччытын Ярослав Алексеев бастакы мүнүүтэттэн эрэллээхтик кимэн киирэн кыайыыны сурунна. Эдэр боксер Василий Егоровтан 9 сыл балыс, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Бу ыйааһыҥҥа финалга тахсар иһин Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан Николай Григорьев Бурятия боксерун Дугар Ай Айцуевы утары таҕыста. Бу киирсии Николай туһатыгар буолла, онон 11 киилэ ыйааһыҥҥа икки Саха сирин боксердара күөн көрсүөхтэрэ. Финал киирсиилэрэ субуота күн, бэс ыйын 18 күнүгэр буолуоҕа. Бу кэмҥэ сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһигини бука барыгытын үтүө үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибит уоннатун бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксүү турарыгар, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт. Бу күннэргэ биһиги республикабытыгар, Сахабыт сиригэр үгүс киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Олортон биир суолталаах тэрээһин бүгүн виртуоз хомусчут аан дойдутааҕы күрэһэ бэс ыйын 16-17 күннэригэр ыытыллаары турар. Уоннатун бүгүн 11 чаастан Дьоллоо Дьокуускай куоракка Орджоникидзе болуоссатыгар бу виртуоз хомусчуттар уоннатун хомустуур дьон бары тэҥҥэ флешмоб хомуһун тардыахтара. Онон Дьокуускай куорат олохтоохторо эһиги 11 чааска Орджоникидзе болуоссатыгар кэлэҥҥит кыттыһыаххытын сөп. Бу флешмоб флешмобка итиэннэ бу тэрээһини Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа тута аһаҕас эпииргэ телевидениенэн көрдөрүөҕэ. Онон Дьокуускай куорат олохтоохторо эрэ буолбакка, бүттүүн Саха сирэ бары көрөр кыахтаныахтара. Былырыын күһүҥҥүттэн уонна бу һааскыттан саҕалаан Дьокуускай куорат суолларыгар улахан өрөмүөн ыытылла турар. Кэккэ уулуссалар сабыллан билигин төһө даҕаны айан сырыы харгыстаннар даҕаны сотору кэминэн суолларбыт саҥалыы кылбайыахтара. Өрөмүөн үлэтэ ханна тиийэн турарый, үлэ-хамнас хайастаный, бу туһунан кэлэр сюжекка. Бу сыл устата Дьокуускайга сүүрбэҕэ сиргэ барыта 34 километр усталаах суол өрөмүөнэ ыытыллыахтаах. Ол иһигэр Ленин проспега, Каландрашвили, Федор Попов, Винокуров ааттарынан киин куораппыт хорук нумурдара, онтон да атын уулуссалар саҥардыллыахтара. Суол үлэтэ күннэри-түүннэри тохтообот, онон тутааччылар бүтэрэ сорго тиэтэйэллэр. Быйыл биһиэхэ эпикки курдук 100 километр индикаторына объектаппыт. Ол курдук күн бүгүҥҥэ 13 объекка үлэ бара турар, строительно-монтажная работа. Үс объекка биһиэхэ центральная пригородка бар участокка, онно авиаторов тоха аэропорт бар уулуссаҕа онно онно табага асфальт үлэтэ бүттэ. Тата табага бара турар билигин. Итекке бекке полностью асфальт үлэтэ бүттэ. Онно билигин асфальт үлэтэ Билибин уулуссаҕа Билибин это Сайсарский округ от Церглядского шоссе до Ильминская. Она группа компаний сеттелюнер. Не 300 метр курдук усталаах асфальт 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 урдубут эме. Он атын объекторга подготовительный, он земляной үлэ бара турар, он по выносу коммуникации үксэ үлэ бара турар. Сүрүн үлэтэ асфальт июль он августга былаан быһытынан барыахтаах. Киин куораппыт мөссүөнэ аатырар Ленин проспегын саҥардар үлэ кыралаан өссө былырыыҥҥыттан саҕаламмыта. Главстрой суол тутуутугар салаатын сүрүн исписэлииһэ Мария Чемчоева этэринэн, суол икки түһүмэҕинэн өрөмүөннэнэр, сорох кэрчиккэ атырдьах ыйыттан номнуо аспаал кутуллуохтаах. Бастан этиэхпин баҕарабын, проспект Ленин үлэтэ икки чааска араарбыппыт биһи. Ол гынан бу сылга Кулаковскаваттан до Лорпа оҥоробут, онтон Лорптан Хабарова, онна Кулаковскаваттан до Красноярова аныскыга оҥоробут, он аныскыга бүтэриэхпит. Билигин сүрүн үлэ Октябрьская Кирова буола турар, онно замена грунта бүтэрэ дьыллар. Августан асфальт хаҕаланар. Оны сөтиэхпин баҕарабын, билигин гранитная продукциябыт кэллэ, ол ол эбэтэр плитка, онно бордюр, ону уураһачаллар. Түгэнинэн туһанаммын этиэхпин баҕарабын, биһи куорат олохтоохторугар ремонт кэмигэр сэрэхтээх буолун, ити кытыннан хаамымаан знактары көрүн диэн этиэхпин баҕарабын. Кэккэ сиргэ уулусса бүтүннүү кэриэтэ, сороххо уулусса кэрчигэ сабыллан турарыттан ордук тимир көлөлөөхтөр үлэ-хамнас дьоно моһуогураллар. Ол да буоллар кинилэр биир сайыны тулуйа түстэрбит, эһиилгиттэн абыраныахпыт этэ дэһэллэр. Үтүө күнүнэн. Мин тус бэйэм ханаабар билигин кылгас кэмҥэ тулуйдахпытына буолбут өссө тупсуо диэн санаалаахпын. Онон өйдүөххэ наада, суол барарын. Онон баран онтон өссө түргэнник оҥороллоро буолар диэн баҕа санаа баар. Атын дойдуларга олорор күннэн түүнү быһа чаас оҥорон бүтэрэллэр. Биһиэнэ улаттан кыра уустуктардаах да буоллар да иһин биир өссө түргэтиэххэ сөп этэ диэн саныыбын. Киин куорат дьаһалтата иһитиннэрэринэн, суол өрөмүөнүн сүрүн өттө бу күһүн уонна күһүөрү кыһын түмүктэниэхтээх. Онон суоппар Константин Аммосов этэринии, биир эрэ сайын тулуйа түстэрбит, эһиилгиттэн көлөлөөх да, сатыы да абыраныахпыт турдаҕа. Альберт Капрынов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит олох кыра тулууру, дьулууру баҕарабыт. Билигин сотору кэминэн биһиги суолларбыт аһылланнар, тупсаннар, оттон күннээҕи олохпут чэпчии түһүө этэ. WhatsApp илдьит кэлэһитэр ол курдук көрдөрөбүт Муома улууһун соболооҕор Клевая рыбалка диэн Владимир Хабаров көҕүлээһинэн күрэҕи салайан ыыттылар. Бу да сырыыга эрдэттэн эмэни эдэриттэн эмэнигэр тиийэ кытыннылар. Индигиир эбэ көмүс Хатырыктааҕыттан элбэх балыгы хаптаран ахсыс кылаас үөрэнээччитэ ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Мила Слепцова буолла дииллэр. Онуттан бу кырачааттар хаартыскаларын, бу курдук үөрбүт оҕолор хаартыскаларын ыыталлар. Сыаналаах бэлэҕинэн наҕараадаланна дииллэр. Мила Слепцова кыттааччылар барыларыгар балык булка аналлаах кыракый да буоллар кэккэ бириистэри ыллылар, оҕолор астыннылар дииллэр. Эһиги бу курдук эмиэ сонуннаргытын этээриҥ, билигин реклама. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күҥҥүт үлэ хамнас таһаарыылаах, ситиһиилээх буоларгар баҕарабыт. Билигин тэттик сонуннар. Ол курдук, Анапаҕа муора күөх өҥнөммүтүн туһунан бастакы тэттик сонуннарбытын кэпсээн саҕалыыбыт. Ол курдук, Анапаҕа сылын ахсын бу курдук муора көҕөрөр от ыйыгар, атырдьах ыйыгар эбит уу чалахайыттан маннык муора көҕөрө түһэр. Ол эрэн быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар даҕаны эрдэлээтэ дииллэр олохтоохтор. Билигин сынньана сылдьар туристар сыстаҕас чалахайынан араастаан бу курдук ону-маны оҥорон таһаараллар, бэйэлэрин аралдьытыналлар. Оттон сөтүөлүүргэ арый да мэһэйдэрдээх оҕус, онуттан хаамай били сүүрүгүрэ сылдьар кэмҥэ долгун кэлэр кэмигэр киирэн сөтүөлүү сатыыллар эбит. Салгыы Магадаҥҥа аан бастакытын уһун дистанцияҕа спортивнай туризмҥа күрэх ыытылынна. Ол курдук каягынан, катамаранынан эрдэн күрэхтэстилэр. Уопсайа төрдөн спортсмен манна кытынна биирдиилээн уонна уопсай хамаандаҕа. Дистанцияны таарыйбакка төһө сөпкө усталларыттан бааллара эбиллэр уонна көҕүрүүр. Сүрүн быраабыланан кыһыл боруотаҕа сүүрүк утарынан эбэтэр күөххэ сүүрүк устарынан кинилэр барыахтаахтар эбит. Күрэскэ дьүүллүүр сүбэ сыанабылынан кыайыылаахтар ааттаммыттар. Онтон бастыҥ көрдөрүүлээхтэр региональнай күрэххэ хамаандаҕа киирсиэхтэрэ диэн иһитиннэрэллэр. Уонна күн уотунан барар бэйэ оҥоһук массыынанан куоталаһыы аан дойдутааҕы күрэһигэр Пермтэн төрүттээх уол бастаан иһэр эбит. Күрэхтэһии Казахстаҥҥа билигин ыытылла турар. Бу күннэргэ Владислав Некрасов бэйэтэ оҥорбут массыынатынан инники күөҥҥэ сылдьар, өссө кинини кытары тэҥҥэ сэттэ массыына бу курдук араа-бараа инники күөҥҥэ куоталаһа сылдьаллар эбит. Куоталаһыы икки түһүмэхтээх, иккис бу быһаарылаах түһүмэх Шымкенттан Алма-Атаҕа диэри кинилэр айанныахтаахтар. Массыынатын сыл аҥаара хомуйбут кини кыайыытыгар эрэллээх уонна бу курдук интернет ситиминэн даҕаны табаарыстара доҕотторо бу киниэхэ ыалдьа олороллор. Тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ киэргэтэр, олоҕун бэйэтэ оҥостор билигин гороскоп. Хой, бу күн элбэх дьыаланы мүрүтэр кыахтааххын, ол эрээри сынньанаргын умнума. Күн иккис аҥарыгар дьоһуннааҕы былааннамматыҥ ордук. Арай дьиэ кэргэҥҥин кытта сынньанарга, айанныырга үчүгэй күн. Оҕус, күн маҥнайгы аҥарыгар бары болҕомтоҕун үлэҕэр анаа. Үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Күн иккис аҥара сылаалаах буолуоҕа. Атын дьон алхастарыгар эппиэттиэххин сөп. Эйигин өйүүр дьонтон туора туттума. Игирэлэр, баҕа санааҥ туолара кыра кэм хаалбыт, кыһаллан биэр, саарбахтыыр санаалар киирэллэрин киэр кыйдаа, сүрэҕин туга этэрин батыстаххына барыта табыллыаҕа. Араак, бу күннэргэ сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ анаа, тус сонун санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус, үлэҕэр кэрэхсэбиллээх этиилэр киириэхтэрэ. Хахай, доҕотторгунуун көрсөн күннээҕи түбүктэртэн сынньанарга, күлэйдииргэ үчүгэй кэм. Бүгүн дьон тылыгар киирэн биэримэ, иэс ылартан уонна биэрэртэн туттун. Ыраах айан сэргэх буолуоҕа. Кыыс, бииргэ үлэлиир дьонуҥ итиэннэ салайааччыгын кытта сыһыан үчүгэй өттүгэр уларыйыаҕа. Наһаа сыралаах үлэттэн туттун, эт-сиин туругар болҕомтоҕун анаа. Чэбдигирдэр хамнаныылар йога туһалыаҕа. Ыйааһын. Оҥоруохтаах дьыалаҕын кэннигэр хаалларыма, күнүҥ бары өттүнэн ситиһиилээх буолар чинчилээх. Тулалыыр дьоҥҥор эйэҕэс буол, кыыһырбыккын туттуна сырыт, киэһээтин доҕотторгунуун көрсүһүү үөрүүнү бэлэхтиэ. Скорпион. Күн саҥатыгар сэрэхтээх буол, саҥа быһаарыныы ылынартан ыксаллаах хамсаныылары оҥорортон туттун. Күн иккис аҥаарын бэйэҕэр анаа, санааҕын сааһылан. Охчут, оҥоһуллуохтаах дьыалалар күүтэллэр, онон түргэн-тархан туттунуулаах буол. Дьонтон көмө көрдүүртэн толлума, санааҕын аһаҕастык этэ үөрэн, чугас дьоҥҥор сымнаҕастык сыһыаннас. Чубуку, алтыһарга олус үчүгэй күн, үлэҕэр саҥа соруктар күүтэллэр. Ылсыбыт дьыалаҥ тута ордук харчы боппуруоһа судургутук быһаарыллыа. Күрүлгэн, баҕа санааҥ туоларыҥ туһугар элбэх сыра-сылба барыаҕа. Ыарахантан чаҕыйбакка, туппут суолгун ыһыктыбакка баран ис, барыта кэмигэр кэлиэҕэ. Балыктар, күҥҥүн былааннанарыҥ ордук, оҥоһуллуохтаах дьыала үгүс. Үлэттэн сылайа быһыытыйбыт буоллаххына, ис туруккун сааһыланарга кыратык сэргэхсий. Кинигэтэ аах, кофета ис, салгыҥҥа дьаарбай уонна да атын туһалаах хамсаныылары оҥор. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэрэ билигин биһиги аан дойдутааҕы бу мас рестлинга чемпионат туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Ол курдук дьэ ыалдьыттарбытын кытары көрсүһэбит. Аан дойдутааҕы мас рестлинг федерациятын вице-президенэ Александр Николаевич Ким-Кимин үтүө сарданан. Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ, Бүтүн Россиятааҕы мас рестлинг федерациятын президенэ Михаил Дмитриевич Гуляев үтүө сарданан уонна Баһылай Манчаараатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинин дириэктэрэ, Саха Республикатын мас рестлинг федерациятын президенэ, норуот депутата Геннадий Анатольевич Васильев үтүө сардан. Дьото бу кэтэһиилээх, күүтүүлээх бу үрүҥ тунах ыһыахтарбытыгар анаан-минээн бу мас тардыһыытыгар чемпионат ыытыллара олус үөрүүлээх сонун буолар. Уонна бу маннык улахан тэрээһин ыытыллара бүтүн оттон Саха сирин эмиэ ситиһиитэ, кыайыыта-хотуута курдук болор буоллаадьы. Онуоха оттон биһиэхэ баһаалыста Александр Николаевич бу бүтүн аан дойдутааҕы мас тардыһыытын федерациятын үлэтин-хамнаһын, конгресс туһунан баһаалыста. Үтүө сарсыарданан күндү биир дойдулаахтарбыт самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэм этэ. Бастатан туран, иккиһинэн эн эппитин курдук биһи норуоппут культурата киэҥ эйгэлээх. Холобур, олоҥхону ылан көрөр буоллахха, 2005 сыллаахха ЮНЕСКО уурааҕынан шедевр нематериального культурного наследия человечества диэн үрдүк аатылбыт. Отто олоҥхобутун олоххо хайдах киллэрэ сылдьабыт диир буоллахха, аҥардастыы ол олоҥхоннон, тойугунан, ыһыаҕынан эрэ буолбакка, бу өбүгэлэрбит оонньууларын сайдыытынан эмиэ дьарыктанан кэллибит. Бу Михаил Дмитриевич Гуляев уруккута спорт министрэ, правительство председателин холбуйааччы, оннуттан кини дойдутугар 92 сыллаахха биһиги Сахаада спорт ассоциацияны тэрийбиппит. Ол сыллартан саҕалаан дьэ бу өбүгэлэрбит оонньууларын хайдах спорт көрүҥэр үчүгэйдик киллэрэбит диэн санааннан салайтараммыт үлэлээн-хамнаан кэллибит. 96 сыллаахха биһиги мас тардыһыыга республикатааҕы федерацияны тэрийбиппит. Ону Александр Константинович Акимов оччолорго үлэ министрэ сааһылаан үлэлэтэн барбыта. Билигин Геннадий Анатольевич президент быһыытынан үлэлии хамныы сылдьар. Былырыын 25 сыллаах юбилейи олус үчүгэйдик арылхайдык ыыппыта. Этиэх тустаахпын 2002 сыллаахха Москваҕа биһиги бүтүн Россиятааҕы федерацияны тэрийбиппит. Ол аата бүгүҥҥү күҥҥэ Россия үрдүнэн 60-тан тахха субъекка бу Михаил Дмитриевич тэрийэн региональнай федерациялары үлэлэтэ сылдьар. Эптэ. Ити бүтүн Россия биһи көрүҥмүт сайдарыгар улахан тоҕоостоох уонна аан дойдутааҕы федерация 2011 сыллаахха тэриллибитэ. Ону эмиэ Александр Константинович Акимов салайан үлэлэтэр. Бүгүн аан дойдутааҕы федерация 52 государство киирэһэллэр, бары биэс континент барыта киирэн турар. Уонна то инники өттүгэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев эппитинэн 2036 сылга мас тардыһыыны олимпийскай көрүҥ оҥоруохтаахпыт. Онон отто бу төрдүс чемпионаппыт мин саныахпар олус күүскэ тэрээһиннээхтик барыаҕа. Уонна отто бастакы чемпионаппыт 2014 сылга барбыта. Дьокуускайга иккиспит 2016 сылга Чалпан Ата Кыргызстаҥҥа, 18 сыллаахха эмиэ Дьокуускайга уонна бу билигин төрдүһүн ыытабыт. Аха, барыта даҕаны тус суолталаах уонна ситим ити курдук быстыбакка баран Отто пандемия кыратык мэһэйдээбитэ, онтон билигин бу пандемия кэнниттэн дьэ үчүгэй улахан күргүөмнээх чемпионат буолуоҕа. Аха, Михаил Дмитриевичке киириэххэ бу Россия составын дьарыга, үлэтэ хайдаҕый уонна Россия спордун министерствиэтэ эмиэ манна олох кыттыгас тэҥҥэ эмиэ үлэлэһэ сылдьар буоллахтарай. Үтүө күнүнэн телевизорынан көрөөччүлэр бүгүн ото бу ыһыахтар кэмнэрэ, онон самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтарынан, бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Билигин бу күннэргэ улуустарга бу турар, онтон бу сүүрбэскэ сүүрбэ түөккэ чемпионат буолар кэмигэр хаҕалаан бу Дьокуускай куоракка улахан бырааһынньык буолуоҕа. Бу санкциялар кэмнэригэр, күрэхтэһиилэри барытын боппук кэмнэригэр аан дойду чемпионата бу мас тардыһыыга эрэ Россия үрдүнэн буолар. Онон үрдэ улахан бырааһынньык. Онно хибээстээн биһиги быйыл бу өрөспүүбүлүкэ 100 сылынан уонна Татарстаны кытта доҕордоһуубутун сибээстээн быйыл мас тардыһыытын Татарстаҥҥа, Казаҥҥа ыыппыппыт. Онно үрдэ үчүгэй чемпионат буолбута. Уонна ити чемпионат кэмигэр оттон бу киэҥ ырыылаах президиум ыытабыт, федерация президиумун, онно мас тардыһыытын Россия хайдыытын, регионнарга хайдыларын туһунан дьүүллэһэбит. Ону таһынан бу мас тардыһыытыгар анаан научно-практическай конференция ыыттыбыт. Научно-практическай конференцияҕа үрдээх улахан араас саҥа этиилэр киирдилэр. Ол иһигэр холобура ото бэйэбит институттарбыт бу Чурапчы физкультурный института, Хотугу Илин эҥэр федеральный университет институтун халаяччылара, онну таһынан Татарстантан, атын дэһиртэн, даже Таганрогтан бу мас тардыһыытыгар хайдах хайдыы барыахтааҕын туһунан уонна мас тардыһыытын хайдах технологияны оҥоруу туһунан холобура тардар күүс мээрэйдиир туох оборудование оҥорон эрэллэр. Ити Чурапчы институтун тугунан. Онно хибээстэйтидик үрдээ үчүгэй этиилэр киирдилэр. Онон конференция үрдээх этиилээхтик барда. Онтон урукку өттүгэр холобура туохха чемпионат ыытыллыытыгар биһиги эрэ туохтуур буоллахпытына, бэйэбит тэрийэр буоллахпытына, татардар наһаа үчүгэйдик залы бүтүннүү оформлениелаан наһаа үчүгэйдик ыыттылар. Манна сборнай составпыт самай күүстээх, бары күүстээхтэр бары кэлбиттэр этэ. Уонна үрдээ үчүгэйдик күрэхтэстилэр. Онно ордук чорботон, оттон Иван Галкины билитиэххэ наада. Бу улахан ыйааһыҥҥа уонна то Геннадий Калибовчук биһиги үс төгүллээх аан дойду чемпионэ Павел Черноградскай бу команда капитана кыайда. Дьэ, олус үчүгэй. Оттон Геннадий Анатольевич бу мас тардыһыыта төрүттэммит сиригэр, буоругар, дойдутугар ыытылар чемпионакка билигиҥҥинэн хас команда кэлэрэ биллэрий дии уопсайынан тэрээһин чааһыттан сырдатыахха. Үтүө сытынан убаастабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, бу төрдүс төгүлүн ыытыллар аан дойду чемпионата быйылгы сылга биһиги республикабыт автономиятын тэриллибитэ 100 сылыгар ананар. Онон бу тэрээһинитин биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич өйөөн, билигин бу бу улахан аан дойду төрдүс төгүлүн чемпионатын тэрийээччилэринэн биһиги республика правительствота буолар. Ону таһынан буолар бу Международная федерация Саня Кашаппин курдук, бу Всероссийская федерация, ону таһынан Россия Минспорда, Хаха спорка министерствота. Онон бу тэрээһини сүнньүнэн бу оргкомитет халаячына Сергей Васильевич Местников салайан ыытар. Онон була биһиги билиҥҥи туругунан бу чемпионат бу бэсейин үббэ үс сүббөтүөт күннэригэр бу Өрөгөй киинигэр буолуоҕа. Манна билиҥҥи туругунан биһиэхэ уопсайа 230 ыалдьыт кэлэрэ былааннанар. Ол эбэтэр була уопсайа 44 дойдуттан. Манна ылан кадахына спортсмен ол иһиттэн 105 спортсмен. Биһиги спортсменнарбыт буоллаҕына билигин визаларын ылан, билеттерин ыланнар номнуо кэлээри сылдьаллар. Бастакы ыалдьыттабыт биһиэхэ бу 5 10 күнүгэр бу Монголияттан кэлээри сылдьаллар. Онтон саҕалаан дьэ сүнньүнэн 5 хүббэ биир күнүттэн саҕалаан кэлиэхтэрэ. 5 хүббэ икки күнүгэр биһиэхэ былаан быһыытынан бу Международная федерацията конгреһэ ыытыллыаҕа. Бу конгресска биһиги бу дойдулар бары кэлэннэр инникитин мастардыһыты эмиэ быйылгы сылга былааннара, эһиилги сылга былааннара өссө туох уларыйыылар күүтэллэрин сүнньүнэн кэпсэтиэхтэрэ. Манна биһиги республикабыт эмиэ Ил Дархана бу конгресска кыттыаҕа. Ону таһынан этэхпитинэ 5 күнүгэр биһиги мадьыны эргитин туруоруохпут уонна улана 5 үс 24 күнүгэр Өрөгөй киинигэр 14 ыйаһан баар буллаҕына күн аайы күҥҥэ хэттили ыйаһаны ыытыахпыт. Манна күн аайы финаллар биир күнүнэн ытыллыахтара. Онон күндү ыалдьыттар, Хахабыт син олохтоохторо бары кэлэҥҥит көрүҥкүтүгэр ыҥырабыт. Мастардыһыт эти курдук аан дойду чемпионата үрдүк далааһыннаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Оттон Саха сирин олохтоохторо эмиэ көрүөхтэрэ дии. Билигин реклама. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Сахабыт сиригэр бииртэн биир суолталаах историческай түгэннэр бу 2022 сылга ыытыллаары тураллар. Онон эһиги спорт даҕаны көрүҥэр буоллун, култуура даҕаны эйгэтигэр күн бүгүн бу хомус аан дойдутааҕы виртуозтар күрэстэригэр кыттаҥҥыт кыттыылаах үрдүк аатын ылыаххытын сөп. Онон көрө истэ сэҥээрэ сылдьыаххытын сөп. Итиэннэ эппиппит курдук аан дойдутааҕы бу мастардыһыытын чемпионатыгар эмиэ Өрөгөй киинигэр бараҥҥыт, бэйэҕит хараххытынан көрөн, истэн сылдьыаххытын сөп диэн ыҥырабыт кэпсиибит. Онтон бүгүн күнүс эйгэ биэрии тахсыбат, ол оннугар эппиппит курдук 5 ыйын 16-17 күннэригэр Дьокуускайга ыытыллар аан дойдутааҕы виртуоз хомусчуттары Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания быһа эфиргэ көрдөрүөҕэ көрөөччүлэргэ анаан. Уонна өссө төгүл санатабыт, кэпсиибит оҕолорго, төрөппүттэргэ Саха Kids түннүк анаан-минээн сахалыы тыллаах мультиктары, биэриилэри кырачаан көрөөччүлэргэ анаан таһаарар. Онон эһиги бу түннүк Саха Kids страницатыгар да буоллун, Ютубка да буоллун, анал сайтыгар даҕаны киирэҥҥит хаһан баҕар истэ, билэ сылдьыаххытын сөп. Сотору кэминэн култуура хануннара баары буолуоҕа билигин хасыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Республика сонуннарын түмэн таһара Саха сир информационный биэрүүлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ытабын дорооболорун. Баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһуу туһунан сокуоҥҥа киирбит көннөрүүлэр үлэлээн саҕалаатылар. Ол быһыытынан баһаар тахсарыгар, баай дуол умайыытыгар ити түмүгэр киһи эчэйиитигэр буруйдаах дьон 50 тыһыынча, дуоһунастаах сирэй урбаанньыт 100, тэрилтэ 800 тыһыынча солкуобайга диэри сууммаҕа ыстарааптаныаҕа. Онтон этиллибит быраабыланы кэһии түмүгэр биир эмит киһи ыараханнык эчэйдэҕинэ эбэтэр сырдык тыына быһыннаҕына юридическай сирэйдэр 2 мөлүйүөн солкуобайга диэри ыстарааптаныахтара эбэтэр үлэлэрэ үс ыйга диэри тохтотуллуоҕа. Благовещенскайтан Хэйхэ куоракка тиийэр муостаннан ыарахан уйуктаах массыыналарга сырыы бэс ыйын онус күнүттэн көҥүллэммитэ. Итиэннэ атырдьах ыйын бүтүүтүгэр диэри бу хайысханан босхо сылдьыахха сөп диэн Амур уобалаһын губернатора Василий Орлов иһитиннэрдэ. Билигин Россия кыраныыссатын аһардар Каникурган пуун 16 чаас устата Амур бириэмэтинэн сарсыарда аҕыстан түүн 12 чааска диэри үлэлиир, айан сырыы элбиир түгэнигэр суукка устата үлэлиир режимҥэ көһөр былаан көрүллэр диэн губернатор бэлиэтиир. Эрдэ кини муостанан айаҥҥа тарыып олохтоммута, орто сыана 8 тыһыынча мөһөх диэн этэн турар. Элбэх өҥөнү оҥорор судаарыстыбаннай портал нөҥүө дойду колледжтарыгар күнүскү эрэ үөрэххэ туттарсарга дөкүмүөннэри ыытар сервис үлэлээтэ. Манна 36 субъектан тыһыынчаттан тахса үөрэх кыһата кыттыста. Абитуриент дөкүмүөнүн хас да сиргэ ыытыан сөп, онуоха тус иһитиннэрии личнай кабинетка тута киирэр. Бэйэ туһунан эбии сибидиэнньэни киллэрэр ирдэнэр буолуо, сайабылыанньаны атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри туталлар. Онтон колледжтарга миэстэ хаалар түгэнигэр сайабылыанньаны хомуйууну сэтинньи 25 чыһылатыгар диэри уһатыахтарын сөп. Нижний Новгород, Иркутскай, Казань, Санкт-Петербург, Новосибирскай, Дьокуускай «Настоящее будущее» диэн ааттаммыт интернет ситимин нөҥүө ыытыллар фестивальга технология сайдар тэтимэ аныгы олох оҥкулугар дьайыыта диэн сыһыаннаан тэрийдилэр. Маннык хабааннаах фестиваль киин куоракка бэс ыйын 30 күнүгэр буолуоҕа. Онтон бүгүн, онтон бэҕэһээ IT паркаҕа нуучча электроникатыгар анаммыт сессияҕа ыччат стартаптарын көрдөрдүлэр. Россия биллэр-көстөр эксперттэрин уонна бэйэлэрэ технологичнай стартаптарын олоххо киллэрбит урбаанньыттар көмөлөрүнэн дойду иһигэр оҥоһуллубут электрониканы туһанан биир систиэмэҕэ хайдах кыттыахха сөбүн эбэтэр саҥа систиэмэни оҥорон таһаарга билиилэрин үллэһиннилэр. Ону таһынан кыттааччылар бырайыактарын иһинэн дизайннары уонна саҥа өйүктэри толкуйдаан сессиялара үлэлээтилэр. Спорт кэрэ эйгэтэ художественнай гимнастика киин куорат Дохсун спорт уораҕайыгар бэс ыйын 14-16 күннэригэр художественнай гимнастикаҕа аһаҕас күрэхтэһии буола турар. Быйылгы күрэхтэһиигэ 200 эдэр талааннаах гимнастар мустан бастыҥ аат иһин дьулуһуохтара. Ол курдук кыттааччылар Дьокуускайтан, Нерюнгриттан, Алдантан, Ньурбаттан уонна Хаҥалас улуустарыттан кэлэн кытта сылдьаллар. Спортсменнар имигэстик хамсанан, музыка тэтимигэр сөп түбэһэн художественнай гимнастика хамсаныыларын бэрт сатабыллаахтык көрдөрөллөр. Күрэхтэһии сүрүннээн эдэр талааннары таба көрүүгэ, бэлиэтээһиҥҥэ туһуланар. Биһи буоллаҕына Ньурбаттан кэлэ сылдьабыт. Центр дополнительного образования Авокадо диэн. Билигин эмиэ бу үчүгэй тэрээһин буола турар. Онно эмиэ ситиһиилээхтик кыттыахпыт дии саныыбыт. Олох сөбүлээтим гимнастиканы. 5 саастаахпыттан сылдьабын. Онно мин бэҕэһээ эмиэ кыттыбытым, ону үһүс миэстэ ылбытым. Хаҥалас улууһугар яблоня тылынна. Покровскай куоракка баар тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун астаах отонноох питомнига бу күннэргэ дьон сөбүлээн сылдьар хаартыскаҕа түһэр сиринэн буолла. Бу тымныыны тулуйар үүнээйинэн биллэр. 30 сыллааҕыта яблоняны үтүөлээх агроном Мария Черткова олордубута. Быйыл манна харчы төлөөн киирэн хаартыскаҕа түһүөххэ сөп. Ааспыт 2 күн иһигэр 60 кэриҥэ киһи кэлэн барда. Мин буоллаҕына бу Покровскайга бэйэм наадабар кэлэ сылдьыбытым. Аны бу подругам Виктория Михайловна ыҥырбыта. Маны фотосессия баар эбит. Яблоневай диэн. Ол ону истэн бараммын олох үөрүүнэн сөбүлэстэҕим дии. Үөрэ-үөрэ кэллим. Ой, кыраһыабай, сыта-сымара үчүгэйэ, уонна элбэҕэ, просто красота. Киһи туох да диир кыаҕа суох атына. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт барыта сатанан истин. Халлааммыт хайдах даҕаны туруктаах турдун эһиги ис эйгэҕит, санааҕыт, сырдыы, сыдьаайа сылдьарыгар баҕарабыт. Биһиэхэ WhatsApp илдьиккэ сонуннарын ыыталлар. Ол курдук күн бэҕэһээ 15 чыһылаҕа Киирэпкэ үөрүүлээх күн Таркаайы нэһилиэгин республика 100 сылыгар аналлаах ыһыахха Киирэп олохтооҕо оҕобут Тихонов Эрэл Боотур кыайыылааҕа буолла уонна мотоциклынан наҕараадаланна ура диэбит Эрэл Тихоновка бастыҥ эҕэрдэбитин ыытабыт диэн көрөөччүбүт үллэстэр. Оннуттан наһаа үчүгэй билигин бу үрүҥ тунах ыһыахтарга үгүс маннык спортсменнар да буоллун, Олоҥхолуур, оһуохайдыыр, ыллыыр-туойар дьоҕурдаах оҕолор, дьон, ыччат, улахан да киһи бэйэлэрин талааннарынан бу курдук сыаналаах бириискэ тиксиэхтэрин сөп диэн. Олоҥхо ыһыаҕар уопсайа бу спорт оонньууларын көрүҥнэригэр 5 мөлүйүөн сумма тон көрүллэр диэн этэн турардаахтар бириис быһыытынан сөп. Онон дьэ ити курдук сыаналаах бириистэргэ эһиги тиксиэххитин сөп. Билигин култуура хонуннара. Үтүө асаданан, үкэр куйаас сатыылан уйгу быйан ыһыахтар саҕаланнылар. Эһиги култуура сонуннарын көрөҕүт. Бэс ыйын 23 күнүттэн 26 күнүгэр дылы Россия национальнай театрдарын маҥнайгы кэнгириэһэ Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Тэрээһиҥҥэ араас регионнартан барыта отучча театр кыттыыны ылалларын туһунан бигэргэттилэр. Национальнай театрдар ассоциацияларыгар Саха сириттэн биэс театр, Саха театра, Үүнэр көлүөнэ театра, Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара, Олоҥхо театра уонна Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр киирдилэр. Кэнгириэс кэмигэр Саха театрын үрдэлигэр Санкт-Петербургтан сылдьар Александринскай театр күннэрэ ааһыахтара. Ол курдук бэсиин сүлбэ түөрт сүлбэ биэс күннэригэр Арассыыйа народнай артыыһа хас да судаарственнай бириэмийэ лауреата Валерий Фокин туруоруутунан «Женитьба» диэн испиктээх көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Испиктээх «Көмүс мааска» Арассыыйа национальнай театральнай бириэмийэ лауреатынан буолбута. Саха сирин олохтоохторо билиҥҥи кэмҥэ Татарстаҥҥа уһуллубут аныгы киинэлэри көрөр кыахтаннылар. Дьокуускай куоракка Татарстан киинэтин күннэрэ ыытыллыахтара. Манна Татарстантан киинэ деятеллэрин улахан састааптаах делегацията кэлэрэ күүтүллэр. Бэс ыйын 22 күнүгэр Лена кинотеатрга «Апипа» диэн музыкальнай комедия көстүөҕэ. Ол кэннэ саха көрөөччүлэрэ Ильдар Ягафаров «Привет» диэн Казань куоракка 17 мусульманнар киинэлэрин норуоттар икки ардыларынааҕы фестивалыгар көрөөччү биһирэбилин ылбыт драматическай киинэтин көрүөхтэрэ. Оттон бэс ыйын үс күнүгэр эмиэ бу кинотеатр экраныгар режиссер Александр Барыкин «Асанна» диэн уус-уран докумуоҥҥа олоҕурбут киинэтэ, итиэннэ Амир Галиаскаров «Мы дети 41 года» диэн толору кээмэйдээх уус-уран киинэтэ тахсыаҕа. Культура национальнай бырайыак көмөтүнэн Анаабыр улууһугар Сааскылаах бөһүөлэгин библиотекатыгар дьикти үлэһит баар буолла. Россия компанията таҥмыт робот-библиотекара ааҕааччылары консультациялыыр, справка биэрэр уонна саҥа литератураны көрдүүр кыахтаах. Робот араас тэрээһиннэргэ ыытааччы быһыытынан кыттыан сөп, дьону кытта араас тиэмэлэргэ кэпсэтэр кыахтаах, кинини ноутбук нөҥүө чат түннүгүнэн салайыахха сөп. Чөркөөхтөөҕү историко-мемориальнай түмэл сиригэр декоративнай прикладной искусство уонна национальнай кухня маастардарын аһаҕас халлаан анныгар маҥнайгы өрөспүүбүлүкэтээҕи фестиваллара ыытылынна. Сахабыт сирин уон улууһуттан барыта 120 киһи күрэхтэһиигэ кыттыыны ылла. Тэрээһин маҥнайгы күнүгэр барыта 2 тыһыынчаттан тахса киһи сырытта. Бэстибээл чэрчитинэн араас күрэхтэһиилэр, быыстапкалар, маастар-класстар, презентациялар ыытылыннылар. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, дойдубутугар ыытыллар ыһыахтарга дуоһуйа сынньанын, саамал кымыс утахтан күүстэ сэниэтэ ылынын. Алгыстаах кэмҥэ айыылартан бу үрүҥ тунах ыһыахтарга кырдьыктаҕына эһиги алгыстанаҥҥыт, кынньар кымыс иһэҥҥит, алгыстаах алаадьыны сиэҥҥит бу үүммүт дьылы өссө үчүгэйдик, өссө чаҕылхайдык чөл туруктаах көрсөрдүү бэлэм сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Аҕалаатар аҕабытын Александр Анатольевич Осиповы күн сирин көрбүт үтүө күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бу сиргэ бар бары кэрэни үтүөнү, сырдыгы, алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну олус күүскэ таптыыбыт. Эҕэрдэни кытта уолаттара, кыыһа, кэргэнэ, илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэртэллэр. WhatsApp илдьиттэргитин эһиги ити этиллибит нүөмэргэ 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Онтон саха омук ыһыаҕы олус диэн ытыктыыр, кэтэһэр, сылга биирдэ кэлэн ааһар бэлиэ күҥҥэ үгэс быһыытынан саха саргыта салалларын, уйгута улаатарын, ыарыы дьаҥ турбатын, айылҕабыт этэҥҥэ турарын туһугар алгыс ыытыллар. Алгыс ыытыллар сиэрин туомун туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Саха омуга ыһыаҕы ытык күнүнэн ааттыыр. Сылга биирдэ кэлэн ааһар бэлиэ күҥҥэ үгэс быһыытынан саха саргыта салалларын, уйгута улаатарын, ыарыы дьаҥ турбатын, айылҕабыт этэҥҥэ турарын туһугар алгыс ыытыллар. Өбүгэлэрбит этэллэр этэ, ыһыах күн өстөөх өһө өһүллэр. Ким да кимиэхэ да кыһыырыы уохтаах. Ким да аччык буолуу уохтаах, бары тос сылдьыахтаахтар. Оччоҕо үөһэ үрдүк аньыылар кинилэргэ алгыһынан, алгыс ситиминэн холбоһон кинилэргэ үтүөнү кэрэни оҥороллор диэн ити өбүгэлэрбит эппит тыллара. Былыр хайа кинээс дуу, кулуба дуу ыһыах ыһара, ханнык улуустан алгысчыт кэлэрэ эрдэттэн биллэрэ. Ол сураҕын истэн кэтэһиилээх ыһыахха ыраахтан-чугастан дьон оҕолорун урууларын сыарҕаҕа тиэнэн, аҥардас үтэһэлээх этсии дуу, кымыс иһэ дуу буолбакка, алгыс истээри кэлэллэрэ. Түһүлгэҕэ мустубут хас биирдии киһи алгыс кэмигэр чуумпуран олорон үтүөнү көрдөһөрө, ааттаһара. Дьэ бу миигин таба көр. Мин эмиэ киһибин, аньыы киһитэбин. Мин бу орто туруу дойдуга кэлэммин олохсуйан бу кыралардаахпын, баларым улаатан, иитиллэн тахсан киһи буолан бу удьуорбут ууһу этэ. Дьоллоох-соргулаах аартыкпытыгар күүс-тирэх буол диэн дьэ көрдөһөр ааттар эбиттэр. Ол курдук биһи дьоммут эмиэ улахан трибунаҕа олорон бэйэлэрин эмиэ кыһалҕаларын туһугар, бэйэлэрин эмиэ үтүө санааҕа баҕаралларын туһугар бу уонна дьон доҕордоһуу, сомоҕолоһуу бары эйэлээхтик сылдьарбыт туһугар диэн туран оннук көрдөһөллөр эбитэ буоллар үтүө санаа күүһүрүө этэ дии саныыбын. Ыһыахха тоҕуоруһа мустубут дьон, көрөөччүлэр сиэр-туом ыытыллар кэмигэр аҥардас көрөн-истэн эрэ буолбакка, илиилэрин илин диэки уунан алгыска кыттыһыахтаахтар. Күндү сахам дьоно, саргылаах олохпут салаллан кэлиитигэр бу бэс ыйын 25, 26 күнүгэр бары үөрэ-көтө сылдьан, ытык ыһыахпытын ылынаммыт, алгыска тиксэммит, дьоллоох-соргулаах аартыкпытын арыйар сырдык санаалар күүһүрэн кэлэллэригэр бары биир тэҥҥэ сомоҕолоһон, үтүөнү, кэрэни баҕаран тураммыт алгыска кыттыахайын. Оччоҕо олохпут тупсуо, олохпут сайдыа, саха саргыта салалла туруо диэн баҕарабын. Ити курдук бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаны хаһан даҕаны умнумуохха, кыраттан кыыһыра тымта сылдьыбакка, бу күннээҕи олохтон биһиги ордук кыраттан даҕаны күлэри, үөрэри уонна бэйэ-бэйэҕэ эйэҕэс сыһыаны олохтуу сылдьыахха диэн ыҥырабын. Оннотон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа анаан-минээн бу Саха сирин олохтоохторугар билигин бу буола ыытылла турар аан дойдутааҕы бары фестиваллары, күрэстэри, спортивнай буоллун, культурнай тэрээһиннэри барытын аһаҕас эпииргэ сырдата кэпсии олорор. Эппиппит курдук бүгүн 11 чаастан бу аан дойдутааҕы виртуоз хомусчуттар флешмобтара саҕаланыаҕа. Ол ону эһиги эмиэ саха телевидениеттан телевидениетынан тута көрө олоруоххут. Кэпсэппиппит курдук мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионатын эмиэ аһаҕас эпииргэ көрүөххүт. Итиэннэ үрүҥ тунах бу 15 үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕын Үөһээ Бүлүү Түгэхтэй алааһыттан хас биирдии бу күрэхтэһиилэри, түһүлгэлэри, ыһыах хаамыытын барытын эмиэ эһиги көрө-истэ сэҥээрэ олоруоххут. Ону тэҥэ эһиги nvk.ru сайтыгар киирэҥҥит бу көрбөккө хаалбыт, көтүппүт биэриилэргитин эмиэ эргитэҥҥит көрүөххүтүн сөп уонна республикабыт сүрүн сонуннарын олонно тута олорон эрэн ааҕа билэ олоруоххутун сөп. Онон көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Билигин Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института быйылгы үөрэх дьылын үрдүк ситиһиилэрдээх түмүктээтэ. Бастыҥнары чиэстиир үлэ түмүгүн таһаарар тэрээһинин үрүн туран үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө бэлиэтииллэр. Бу туһунан Анна Семенова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсөр үгэскэ кубулуйбут тэрээһинэ Имигиттэ алааһыгар ыытылынна. Быйылгы үөрэх дьылын түмүктүүр күн үс бүк үөрүүлээх. Ол курдук институт аккредитациятын ааһан, салгыы аҕыс хайысханан устудьуоннары үөрэтэргэ быраап ылла, ону ааһан наука да өттүнэн спорка даҕаны үрдүк ситиһиилэрдээх түмүктээтэ. Биһиги магистраммыт Эдуард Григорьев Европа икки төгүллээх призера буолла. Оннуттан Савиль, Севиль Назарова дьахталларга Россияҕа үһүс миэстэни ылары ситистэ. Онтон Россия чемпионатыгар боксаҕа Николай Григорьев уонна тустууга Капрунов Константин эмиэ иккис миэстэни ылаллара иһитистилэр. Быйыл абсолютный чемпион бу Аркана Барагыга бар Борисова Валентина. Кини Россия чемпионката уонна абсолютный чемпионката буолла. Онон дьэ спортивнай көрдөрүүлэрбит эмиэ үчүгэйдэр, онон биһи тренердэрбитигэр эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Институт наукаҕа Российскай Федерация экспериментальнай площадкатын быһыытынан мас-рестлинг көрүҥүн аан дойдуга таһаарыыга олимпийскай көрүҥҥэ киллэриигэ үлэлиэҕэ. Маныаха республика өттүттэн проектнай офис тэриллэн, Ил Дархан дьаһалынан бу хайысхаҕа былааннаах үлэ барар. Маны тэҥэ материальнай-техническэй базаны сайыннарыыга туһулаан республика институт учебнай-лабораторнай корпуһун иккис этабын тутуллуутугар үп көрөн проегы түмүктэммит. Онон салгыы федеральнай программаҕа киирсиэхтэрэ. Ону таһынан Дмитрий Петрович Коркин 95 сааһын көрсө улахан правительственная комиссия үлэлии турар. Бу комиссия быһаарыытынан биһиги базабыт территориятыгар спортивный универсальный зал Коркин школатыгар уонна общежитие. Ону таһынан дьэ Саха Республикатын правительствота хаччы көрөн эмиэ бу берегоукрепительный үлэлэри ыытан эрэр. Ону таһынан асфальт суол ремоннара уонна тутуута саҕаланыаҕа. Бу үөрүүлээх күн ырыа-тойук, араас күрэхтэр хойукка дылы көхтөөхтүк ыытылыннылар. Биир сэргэх күрэххэ национальнай таҥаһы көрүүгэ Өлөөн улууһуттан сылдьар кэтэхтэн үөрэх бастакы курсун устудьуонката Марианна Егорова бэйэтэ тикпит таҥаһынан кыттан муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Таба тириитинэн сарыы, онно бу эмиэ барыта унтуох, унтуум эмиэ барыта бэйэм тигиим, бэйэм улларыым. Онно өссө биир туох диэххэ соһуччу соһуччу үөрүү буолла бүгүн супер приз сүүйдүм лотереяҕа балаакка Чурапчы между прочим миэхэ туох аан бастакы медальбин Чурапчыга ылбытым кыһыл көмүс медали киирэҕэ ол иһин миэхэ Чурапчы дьоллоох дойду эбит Бу курдук самаан сайыны көрсө институт устудьуоннара, үлэһиттэрэ, преподавателлэр мүөттээх салгыҥҥа ыллаан-туойан, оонньоон-көрүлээн, дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит билигин олус биир эмиэ ураты интэриэһинэй бырайыак баар. Ол туһунан кэпсэтэбит. Арассыыйа норуоттарын култууралары нэһилиэстибэтин сылынан норуоттары сомоҕолуур сыаллаах Арассыыйа каартатын уран тарбахтаах маастардар быысапкалаан тигээри сылдьаллар. Бу туһунан билигин кэпсэтэбит. Билигин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Симэх национальнай киин директора Российскай Федерация уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна Яна Викторовна Игнатьева. Яна Викторовна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Уонна бу улахан олох Россия картатын барытын бу маастардар диэн уран тарбахтарынан дьэ быысапкалаан тигэллэр диэн оттон уһун үлэлээх, сыралаах проект буолар буоллаҕа дии. Бастакы идеята толкуйа кимиэнэ этэй? Бастакы оттон идеята уонна толкуйа буоллаҕына бу Чувашия республикатын маастардарыттан хаҕаланаллар. Биһи бу билигин бу бэс ыйын онус күнүгэр бу Ийэ дойдубут картатын презентациятыгар баран кэллибит. Ол курдук кинилэр бу идеяны буоллаҕына бу проегы 2021 сыллаахха алтынньы ыйтан хаҕалаабыттара. Уонна бу Россия бары регионнарыгар бу канватын ыытан, биһи маннык республикабыт били картатын эскиһин ыытан, хепти барыта бу 85 регион били оҥоруохтааҕын бэлэмнээннэр посылканан был ыыппыттара. Ол буоллаҕына биһиэхэ ол посылкалара тохсунньу ый бүтүүтэ кэлбитэ хөп. Тохсунньу ый бүтүүтэ кэлбитэ, инньэ гынаммыт биһи буоллаҕына бэлэмнэнэммит, били туох норуот маастардарын күнүн ыытан бараммыт, кулун тутар че онус күнүттэн хаҕалаабыппыт. Бу патриотическай акция буолар, онон буоллаҕына Россия регионнара бары кыттыһаннар, хепти уонна өйөөннөр бу карта бу бэс ыйыгар буоллаҕына улахан презентацията Чебоксары куоракка буолла. Онно биһи эмиэ бу үһүө буоламмыт бараммыт кыттан кэллибит. Дьокуускай куораттан уонна Мирнэй куораттан. Аҕыһын Россия 85 региона уонна республикабытыттан ханнык улуустар нэһилиэктэр? 16 маастар талыллан үлэлээтилэр аҕыс улуустан. Ол курдук буоллаҕына бу Россия регионнарыттан биһи картабыт саамай били улахан размердаах эпти. 4 квадратный метрэ, если буоллаҕына Ингушетия буоллаҕына 4 сантиметр буоллаҕына хепте биһи картабыт бу Россия самай улахан региона буолан били полтора на полтора келбит хөп. Ону де биһи фонун барытын де толкуйдааммыт бу биһиги республикабыт фонугар биһиги бу республикабыт былааҕын би өҥө киириэхтээх диэн сюжетын толкуйдаан композиция боҕону оҥороммут биһиги бу сахабыт норуотун духовнай символлара киирэллэрин барытын киллэрэ сатаатыбыт. Онтон сүрдээх сыралаах үлэ буолла. Онон була мин бу түгэнинэн туһанаммын бу үлэлээбит норуот маастардарыгар барыларыгар ити истин махталбын тиэрдэбин. Оннуттан самаан сайынынан уонна ыһыахтарынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Отон бу араас улуустар ити регионнар да буоллун дии хайдах ситимнээхтик үлэлээтигити бу маны тиһэргэ бысыпкалырга бэйэтэ тун быраабылардаах була биир халыыбынан бардаххыт дии. Онно болаҕанаттан ти ол карта балаһыанньатыгар булана маннык диэн хуруллубут этэ хепти. Эһиги буоллаҕына бэйэҕит бу норуоттаргыт, олохтоох норуоттар орнаменнарын уонна символларын киллэриэхтээххит диэн. Онон булана биһи бу сюжетын толкуйдаан баран били фоммутугар Саха сирин былааҕын киллэрэммит. Оннотон биһиги духовный символбут бу биһи киэн туттар били олоҥхобут ааллук маһын эмиэ быысапкалааммыт хепти уонна отон били ыһыахпытын хепти. Картаны маннык көрдөрөр буоллаххына ити картаҕа биһи ыһыахпыт били ааллук мас тула биһиги бу сахалар оһуохайды сылдьарбыт. Аны булана бу республикатыгар элбэх норуоттар олороллорун быһыытынан биһиги хотугу норуоттарбытын эмиэ көрдөрүөхтээхпит. Соҕуруу норуоттарбытын били соҕуруу Южная Якутиябытын эмиэ көрдөрүөхтээхпит диэммит онно өҥнөрүн таламмыт хепти хүрдээх маннык дигинэ туох үлэ филигранный үлэ барбыт төһө. Онон буллаҕына Людмила Петровна Жиркова халаяччылаах бу художественный били өттүн барытын хепти кини бу маннык эмиэ толкуйдаһаан уонна Миронова Ульяна Егоровна эмиэ бу хаамай оттон быысапкаҕа чулуу маастардар була олор кыттыһаннар була биһи картабы сүрдээх били маннык тон кэрэхсэбиллээх буолла диэххэ хепти. Бары тоҕо булана биһиги картабытын аяс чопчу көрөллөр, уонна булана бэлиэтиллэр. Ити соҕуруу регионнар карталара булана оттон орнаменнара бары маннык бииргэ курдуктар. Хепти били кыһыл кыһыл өҥ буоллаҕына элбэх баайытык кинерге били быысыпкаҕа тутуллар эбит. Онон буоллаҕына бу биһиги хепти биһиги республикабыт бу өҥнөрө хепти уонна сюжета буоллаҕына хүрдээх интириэһинэй буолла. Онон буоллаҕына бу презентацияҕа келби дьоннор оттон маннык кэрэхсээн көрдүлэр биһи сахабыт сирин бу тугун хепти картатын. Жотон улахан үлэ, улахан сыра барбытын түмүгэ болар була. Биһиги студиябытыгар үктел айар холбоһук салаяччыта Российская Федерация үөрэҕэриитин бочуоттаах үлэһиттэ Саха Республикатын культуратын туйгуна народ мастера Людмила Петровна Жиркова келле үтүө хасырданан Людмила Петровна тон бу бары уопсай үлэҕэ түмүгэ болар боллаға де. Онотон бу маннык сыралаах үлэ түмүктэммите, онотон Джон Серге хайда хылыннылары ыгалжыттар да боллу де бу презентациялыргытыгар. Оттон кәпси қарамаңны гыттан кәпсир боллаққа бу проект туһунан бу проект туһунан бу Яна Викторовна биһини ыңыранылан түмен үлелетте диэххэ хэп ону бир туохпутунан бир картабытын оҥорорбуту бириэмэбит олус кылгас булан хаалта хэп. Иннигинэн холобура биһи сыылбыт садаачабыт барытонтон тахсыахтааҕыта уну төһө улахан объемнаах бу оҥоһугун оҥоруохтаахпытыттан онтон кини туохтан тыырылан тахсарыттан ону ону баһарыттан ол мин сыалым соругум этэ. Иннигинэн хас киһини үлэлэтэбит, хайдах гынан бу үлэни кыайабыт диэн тоҕо этэргин картабыт бу кинилэр параметрдарыттан таһардахха балтараа да балтараа курдук өтө ортотунан итинник улахан кээмэйдээх болотуна кэлбитэ, оннук улахан маннык шаблон карта кэлбитэ. Ону ууран көрбүппүт оччо буолан тахсыбыта, ону дьэ биллэн турар толкуйга түстэхпит бэйэбит хас биирдии истэнньэҥ билэр кини сиигэ миллиметринэн ааҕыллар. Эптэ хардыыта, хаамыыта барыта оннугунан баһараллар. Үксүн биһи сиикпит холорук уктаалыы сиик уонна таҥалайдыы сиигинэн оһуорбутун түһэрэн таһаарар буоллахпытына онтукабыт хаамыта оннук биирдии туһунан миллиметринэн ааҕыллан тахсар. Оччоҕуна дьэ бу биһи оһуорбут үөрэн-көтөн силигилээн үүнэн тахсар буллаа дии. Инньэ толкуйбаа түһэммит концепция диэни, конечно, толкуйдааппыт бары. Хайдах гынан бу саха сирин биһиги хайа өттүнэн көрдөрдөхпүтүнэ бу уратыбытын, омук быһыытынан уратыбытын да буоллун, өйбүтүн санаабытын, олоххо сыһымытын да буоллун көрдөрүөхпүтүн сөп. Наһаа үчүгэй курдук уопсай холбоһук үлэҕэ түмүгэ сүрэхтэммитинэн махтанабыт. Онуттан бу картаны билигин көрүөхтөрүн сөп манна бар де. О, ити карта болана билигин була Санкт-Петербурга. Махтанабыт, билигин реклама. Чэбдик салгыннаах үтүө сайыҥҥы лааҥы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн күҥҥэ эһиги туруоруммут сыалгыт, соруккут, дьыалаҕыт хайаан даҕаны олоххо киирдин уонна хасыардаттан саха телевидениетын көрө истэ саҥа күн биэриини доҕор атас оҥосто олорор көрөөччүлэр битигэр эһиэхэ махтанабыт. Онтон эһиги бу эттибитти бу Арассыыйа картатын бу бүттүүн Арассыыйа уран тарбахтаахтара, маастардара быысапкалаан тикпит улахан сүүнэ карталара билигин Питерга бар диэтилэр уонна салгыы бу курдук Арассыыйа регионнарынан кини кэрийэ сылдьан маннык быыстапкалаан көрдөрөллөр эбитсеп. Онтон Конституция күнүгэр дьэ анаан-минээн бу Саха сирин уран тарбахтаахтара бары тиийэннэр онно көрсүөхтээхтэр диэн биһиэхэ бу Яна Викторовналаах кэпсээн сэһэргэн аастылар. Оттон бу түһүмэхпитигэр биһиги олоҥхо ыһыаҕын туһунан бу Үөһээ Бүлүү ыалдьытымсах дьоно сэргэтэ 15 үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕыгар ыҥырар анаан-минээн клип уһуллулар. Бу клиби биһиги сүрэхтиэхпит уонна Үөһээ Бүлүүгэ тута быһа сибээскэ холбоно сылдьыахпыт. Итиэннэ эһиэхэ аналлаах, туһааннаах сюжеттар, WhatsApp илдьиттэргитин эмиэ ыыта олорорун, биһигин кытта ситимгитин быһымаҥ, хаартыскаларгытын эмиэ үллэстээриҥ. Билигин саҥа чааска халлаан туруга. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн бэс ыйын 16 күнүгэр хасыр далта чааска киин улуустарга 14 градус сылаас, күнүһүн сүрбэ 4, илин эҥээргэ 13, күнүһүн сүрбэ 2, соҕуруу улуустарга 11, күнүһүн сүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14, күнүһүн сүрбэ 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, күнүһүн сүрбэ 2, арҕаа улуустарга 16, сүрбэ 6, Халыма Индигиир улуустарыгар 10 сүрбэ, Дьааҥыга хасырда 14, күнүһүн 18, Хотугулуу арҕаа улуустарга 7 15. Дьокуускай куораппытыгар хасырда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 343 миллиметрге тэҥнэспитэ. Соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 метр атия түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка күнүс сүрбэ 2, сүрбэ 4 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Үөрэ-көтө бу үүммүт үтүө күнү көрсөбүт. Саҥа күнтэн эһиги дуоһуйууну умнуллубат үтүө түгэннэри эрэ сомсон ылыҥ, оннуттан туруккут эрэ чэбдик буоллун. Хасырдааҥы сонуннар. Үтүө хасырданнан Саха сир информационный биэри бүгүҥҥү үлэтин саҕалыыр студия мин Алексей Семенов үлэлиибин. Бэҕэһээҥиттэн норуоттар икки ардыларынааҕы Петербурдааҕы экономическай форум үлэтин саҕалаата. Ол курдук өр кэмнээх арҕаа дойдулар экономика туруктаах буолуутугар сыыһа-халты политиканы ыытан, ону ааһан араас хабааннаах санкциялары киллэрэн аан дойду таһымыгар инфляция бас-баттах барыытын көрөбүт. Үөрэммит логистическай уонна оҥорон таһаарыы ситимэ быһынна, дьадайыы элбээтэ, ону сэргэ атыы эргиэн хааччахтанна. Санатабын экономический форум 5 ыйын 15 күнтэн 16 күнүгэр диэри барыаҕа, манна барыта 115 тас дойду кыттыыны ыларга баҕаларын биллэрэн тураллар. Форум кэмигэр 500-тэн тахса спикер кыттыа. Уһаттиска Владимир Путин пленарнай мунньаҕа буолуоҕа. Науканнан үлэһийэр оҕолорго интеллектуальнай оонньуу. 5 ыйын 30 күнүттэн 10 ыйын 10-угар диэри Дьокуускайга иккис аан дойдутааҕы өй оонньуута ыытыллар. Тэрийээччилэртэн биирдэстэринэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет буолар. Онон научнай конференция конкурс үлэтэ университет базатыгар төт секциянан барыаҕа. Тэрээһиҥҥэ 300 кэриҥэ оҕо кыттара сабаҕаланар, итинтэн 200-тэн тахсата ыраахтан олорон. Саха сириттэн, Россия регионнарыттан уонна тас дойдуттан 82 эксперт үлэлиэҕэ, онтон оонньууга кыттар сайаапкаларын Казахстан, Румыния, Сингапур, Монголия, Турция, Индонезия, Иран уонна Мексика оҕолоро ыытан олороллор. Аан дойдутааҕы донор күнүн иитинэн Дьокуускайга донор нэдиэлэтэ салҕанар. Бэлиэ күн сылын ахсын 5 ыйын 14 күнүгэр түбэһэр. Бу күннэргэ ким баҕалаах хаан туттарын сөп. Статистика көрдөрөрүнэн, Саха сиригэр уопсайа 16 тыһыынчаттан тахса донор баар диэн ааҕыллар. Мантан баһыйар өттө, ол эбэтэр 10 тыһыынчата киин куорат олохтооҕо буолар, ол аата кэмиттэн кэмигэр баар донордартан төрдөн бырыһыаннара сыллата хаан туттарар эбит. Быраастар бэлиэтииллэринэн, хаан туттарыы республикаҕа кэлиҥҥи сылларга элбээн, ураты сыһыан олохтонон, хаан туттарар станция бары балыыһалары хааччыйар кыахтанна. Билигин бу биһиэхэ Россияҕа культура сылынан бэриллибитинэн чахчытынан биһиэхэ культура донора диэн акция буола турар биир нэдиэлэлээх. Манна бу тэрээһиҥҥэ билиҥҥи туругунан син 200-тэн тахса киһи кэлэр. Бүгүн биэһинтэн тахса киһи кэллэ. Уонна бу станцияларга күн аайы тэрилтэлэринэн кэлэн, суруттарынан кэлэннэр уже туттара сылдьаллар. Инньэ гынан үлэ тэрээһиннээхтик бара турар. Бэс ыйын бүтэһик субуотатыгар дойду үрдүнэн саҥаны айар итиэннэ рационализатор күнэ бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн Якутия технопарка үгэскэ кубулуйбут Саха Innovation диэн ураты бырайыактары көрдөрөр, билиһиннэрэр онус республикатааҕы быыстапкатын тэрийиэҕэ. Быйылгы тэрээһин Туймаада ыһыаҕын кэмигэр Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар буолуоҕа, манна ким баҕалаах, бэйэ оҥоһуктаах дьон кыттыаҕын сөп диэн тэрийээччилэр этэллэр. Кыттыан баҕалаах улуустан да буоллун, куораттан да буоллун, саҕалаан иһэр предпринимателлэр, стартаптар кыттыахтарын баҕарар буоллахтарына, sakhainnovation.ru диэн сайтка подача заявка биэриэхтэрин сөп, эбэтэр Технопарк Якутияҕа эрийэннэр, суруттаран бараннар выставка кыттыахтарын сөп. Саха Innovation диэн выставкабыт именно дьону инновационный сфераҕа үлэлиир дьоннору муһар площадка буолар. Хайысхалара элбэх, биомедицина да буолар, здоровье, производство, уонна билэргэ курдук IT. Боксаҕа Уһук Илин уокурук чемпионатыгар Европа чемпиона, аан дойду чемпионатын призера Василий Егоров 1 кило ыйааһыҥҥа утарсылаһааччытын Ярослав Алексеев бастакы мүнүүтэттэн эрэллээхтик кимэн киирэн кыайыыны сурунна. Эдэр боксер Василий Егоровтан 9 сыл балыс, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Бу ыйааһыҥҥа финалга тахсар иһин Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан Николай Григорьев Бурятия боксерун Дугар Ай Айсуевы утары таҕыста. Бу киирсии Николай туһатыгар буолла, онон 1 кило ыйааһыҥҥа икки Саха сирин боксердара күөн көрсүөхтэрэ. Финал киирсиилэрэ субуота күн 5 ыйын 18 күнүгэр буолуоҕа. Бу кэмҥэ сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сайыҥҥы саймаархай сарсыарданан, күндү көрөөччүлэрбит, муус устар 26 күнүгэр Ил Түмэн пленарнай заседаниетын түмүгүнэн Саха сиринээҕи налоговай политикаҕа уларыйыы киирдэ. Бу туһунан налог инспекцията иһитиннэрэр. Бу хас Ил Түмэн заседаниетын түмүгүнэн налоговай ставкаларга уларыйыы киирдэ. Ол курдук урбаанньыттар, тэрилтэлэр, упрощенный система налогообложениетыгар доход туһанааччылар налоговай ставкалара 1% буолла. Манна бары киирбэттэр. Холобура, бу алкогольнай продукцияны туһанааччылар, харайынан, онно розничный продукцияны атыылааччылар киирсибэттэр, онна АКВЭД бэһин алтыс, онна 64-түн 66 АКВЭДтаахтар эмиэ киирсибэттэр. Онна бу упрощенный система налогообложения доход минус расход туһанааччыларга налоговай ставкалара 5% буолла. Манна эмиэ бары киирсибэттэр. Ити инники эппитим курдук аквет 64-тэн 66-га дылы акветтаахтар эмиэ киирсибэттэр. Муус устарыйга тахсыбыт Россия бырабыыталыстыбатын уурааҕынан быйылгы страховой иккис-үһүс квартал төлөбүрэ биир сыл уһаан биэрдэ. Муус устар маныгы күнүттэн тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар юридическэй сирэй, ИГРЮЛ, итиэннэ судаарыстыбаннай реестрга ИГРЭП сүрүн экономическай үлэлэрэ уураах испииһэгэр баар эрэ буоллаҕына көмөҕө киирсэллэр. Саҥа СМС-информирование диэн киирдэһэ. Манна буллаҕына бу тэрилтэлэр, урбаанньыттар, физическэй сирэйдэр били нолуокка иэстээхтэрин туһунан иһитиннэрии кэлэр. Кинилэргэ СМС нөҥүө уонна эбэтэр электроннай почталарыгар. Физическэй сирэйдэр манна буллаҕына личный кабинеттартан профиль диэн бар. Онно киирэннэр согласие толорон ыыталлар. Уонна манна налоговой сулууспаҕа оччо кинилэргэ итинник иһитиннэрии киирэр. Онтон тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар бу телекоммуникационнай канал сибээһинэн ытыахтарын сөп согласиены толороннор. Бу уонна инники этиллибит уларыйыылар тустарынан биһиги официальный сайтпытыгар налоггов.ру диэҥҥэ сиһилии билсиэххитин сөп. Аҕыс чааһы тоҕус мүнүүтэ ааста. Бүгүн Дьокуускай куоракка хайдах эрэ уларыйа сылдьар былыттаах уонна сарсыардатын кэлэргэ сөрүүн соҕус этэ. Оннуттан тулаҕыт тубустун кэрэттэн, истиҥ сыһыантан диэн тураммыт билигин бүгүн күннээҕи гороскобу көрдөрөбүт. Хой, бу күн элбэх дьыаланы мүрүтэр кыахтааххын, ол эрээри сынньанаргын умнума. Күн иккис аҥарыгар дьоһуннааҕы былааннамматыҥ ордук. Арай дьиэ кэргэҥҥин кытта сынньанарга, айанныырга үчүгэй күн. Оҕус, күн маҥнайгы аҥарыгар бары болҕомтоҕун үлэҕэр анаа. Үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Күн иккис аҥара сылаалаах буолуоҕа. Атын дьон алхастарыгар эппиэттиэххин сөп. Эйигин өйүүр дьонтон туора туттума. Игирэлэр, Баҕа санааҥ туолара кыра кэм хаалбыт, кыһаллан биэр, саарбахтыыр санаалар киирэллэрин киэр кыйдаа, сүрэҕин туга этэрин батыстаххына барыта табыллыаҕа. Араак, бу күннэргэ сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ анаа, тус сонун санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус, үлэҕэр кэрэхсэбиллээх этиилэр киириэхтэрэ. Хахай, доҕотторгунуун көрсөн күннээҕи түбүктэртэн сынньанарга, күүлэйдииргэ үчүгэй кэм. Бүгүн дьон тылыгар киирэн биэримэ, иэс ылартан уонна биэрэртэн туттун. Ыраах айан сэргэх буолуоҕа. Кыыс, бииргэ үлэлиир дьонуҥ итиэннэ салайааччыгын кытта сыһыан үчүгэй өттүгэр уларыйыаҕа. Наһаа сыралаах үлэттэн туттун, эт-сиин туругар болҕомтоҕун анаа. Чэбдигирдэр хамнаныылар йога туһалыаҕа. Ыйааһын. Оҥоруохтаах дьыалаҕын кэннигэр хаалларыма, күнүҥ бары өттүнэн ситиһиилээх буолар чинчилээх. Тулалыыр дьоҥҥор эйэҕэс буол, кыыһырбыккын туттуна сырыт, киэһээтин доҕотторгунуун көрсүһүү үөрүүнү бэлэхтиэ. Скорпион. Күн саҥатыгар сэрэхтээх буол. Саҥа быһаарыныы ылынартан ыксаллаах хамсаныылары оҥорортон туттун. Күн иккис аҥаарын бэйэҕэр анаа, санааҕын сааһылан. Охчут, оҥоһуллуохтаах дьыалалар күүтэллэр, онон түргэн-тархан туттунуулаах буол. Дьонтон көмө көрдүүртэн толлума, санааҕын аһаҕастык этэ үөрэн, чугас дьоҥҥор сымнаҕастык сыһыаннас. Чубуку, алтыһарга олус үчүгэй күн, үлэҕэр саҥа соруктар күүтэллэр. Ылсыбыт дьыалаҥ тута ордук харчы боппуруоһа судургутук быһаарыллыа. Күрүлгэн, баҕа санааҥ туоларыҥ туһугар элбэх сыра-сылба барыаҕа. Ыарахантан чаҕыйбакка, туппут суолгун ыһыктыбакка баран ис, барыта кэмигэр кэлиэҕэ. Балыктар, күҥҥүн былааннанарыҥ ордук, оҥоһуллуохтаах дьыала үгүс. Үлэттэн сылайа быһыытыйбыт буоллаххына, ис туруккун сааһыланарга кыратык сэргэхсий. Кинигэтэ аах, кофета ис, салгыҥҥа дьаарбай уонна да атын туһалаах хамсаныылары оҥор. Күндү көрөөччүлэрбит, күҥҥүт сэргэх, көдьүүстээх буоллун, уонна хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ киэргэтэр, тупсарар кыахтаах уонна аналлаах. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн тэттик сонуннары сырдатыахпыт, ону тэҥэ Үөһээ Бүлүү улууһун кытта быһа сибээскэ холбоно сылдьыахпыт. Онутун Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Олоҥхо ыһыаҕын ыытаарылар түбүгүрэ, бэлэмнэнэ аҕай сылдьаллар уонна анаан-минээн клип сүрэхтиэхпит сотору кэминэн онон биһигинниин өссө төгүл бииргэ буолуҥ билигин олус кылгас реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы билигин тута тэттик сонуннарбытын кэпсиибит. Билигин оттон кыралаан дьон-сэргэ Арассыыйаҕа сынньана бараллар, тас даҕаны дойдуга сылдьыахтарын сөп. Онуоха оттон Анаапаҕа муора күөх өҥнөммүтүн туһунан кэпсиибит. Ол курдук Анаапаҕа сылын ахсын от ыйыгар, атырдьах ыйыгар уу чалахайыттан маннык муора көҕөрө түһэрэбит. Быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар даҕаны эрдэлээтэ дииллэр олохтоохтор. Билигин сынньана сылдьар туристар сыстаҕас чалахайыгар чалахайынан ыраастаан оҥороллор оҥоһуктары диэн иһитиннэрэбит. Онтон Магадаҥҥа аан бастакытын ууга уһун дистанцияҕа спортивнай туризмҥа күрэх ыытылынна. Ол курдук каягынан, катамаранынан эрдэн күрэхтэстилэр. Уопсай түрдүн спортсмен кытынна, биирдиилээн уонна уопсай хамаандаҕа дистанцияны таарыйбакка төһө сөпкө усталларыттан бааллара эбиллэр уонна көҕүрүүр. Сүрүн быраабыланан бу кыһыл боруотаҕа сүүрүк утарынан эбэтэр күөххэ сүүрүк устарынан күрэскэ бу дьүүллүүр сүбэ быһаарда. Бастыҥнары уонна региональнай күрэххэ кинилэр кыттар кыахтандылар. Уонна бүтэһик сонуммут бу аан дойдутааҕы күн уотунан барар бэйэ оҥоһук массыынатынан тимир көлөнөн Куоталаһыыга аан дойдутааҕы күрэскэ Пермтэн төрүттээх уол бастаан иһэр. Күрэхтэһии Казахстаҥҥа ыытылла турар. Владислав Некрасов бэйэтэ оҥорбут тимир көлөтүнэн инники күөҥҥэ сылдьар. Өссө кинини тэҥэ сэттэ массыына араа-бараа сылдьаллар. Ото бу күрэх түмүктүүр быһаарыылаах күнэ Алмаат кинилэр Шымкенттан Алмаатааҕа диэри айаннаан тиийиэхтээхтэр. Ол оннуттан бастыҥнар сотору кэминэн быһаарыллыахтара дииллэр. Манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. 15 үбүлүйдээх Үөһээ Бүлүү улууһугар билигин быһа сибээскэ холбонобут. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга департаменын салайааччыта Сардана Сергеевна Петрова биһигини бу кэтэһэн турар. Киини кытары кэпсэбит. Сардана Сергеевна үтүө сарсыарданан Үөһээ Бүлүү улууһа Саха сирин дьонун сэргэтин, Саха сирин эрэ буолбакка бу тас дойдуттан эмиэ дьон ыалдьыттар кэллилэр дии. Бэлэмнэнии хайдаҕый дьэ ыалдьыттар көрсөөрү бэлэмҥит? Үтүө сарсыардана Ньургуйаана Сахабыт сирин бары олохтоохторо Үөһээ Бүлүү улууһуттан, Хотун Бүлүү туонатыттан эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ. Бу аҕыйах хонугунан оттон биһиги республикабыт биир сүрүн тэрээһинэ, улууспутугар биир сүдү тэрээһин 15 юбилейнай республикабыт автономията 100 сылыгар аналлаах ыһыахпытын тэрээһинин номнуо түмүктээтибит. Ол курдук оттон Хотун Бүлүү туонатыгар Түгэхтэйбит алааһыгар ыһыахпыт тутуулара үлэлэрин силигин ситэн, түмүктэнэн, билигин алааспытыгар ыһыахпыт ыытыллар сиригэр-уотугар бэлэмнэнии үлэлэрэ номнуо түмүктэнэн эрэллэр. Ньургаана эппитин курдук оттон сүрдээх элбэх киһини ыалдьыт быһыытынан күүтэбит. Ыһыахпыт таһыма үрдүтэн үрдээн үрдээн иһэр. Дьон-сэргэ олус кэтэһэр. Икки сылы быһа сынньанан саха киһитэ ыһыахтаабакка ыһыаҕын күүтэр уонна оттон онно бэлэмнэнии үлэлэрин ыытабыт. Уонна олохтоохтор оттон дьону-сэргэни үрдүк таһымы көссөр курдук кинилэри бу ыһыах тыынын биэрэр курдук үлэ-хамнас бара турар. Аха. Онутун маннык диэн ыйытыы баар этэ, бу олоҥхону истэргэ дии ханнык түһүлгэҕэ ыытыллыаҕай, сүрүн түһүлгэҕэ ыытыллар диэн этэ дии, бу аал луук мас аттыгар баар түһүлгэҕэ. Түһүлгэлэри кырытын билиһиннэриэххэ. Олоҥхобут ыһыаҕар оттон сүрүн болҕомтону уонна оттон биһиги тэрийээччилэр быһыытынан үлэбитин-хамнаспытын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөрдүү оһуохай уонна олоҥхо түһүлгэтигэр уураһадьабыт. Ол курдук ыһыахпытыгар олоҥхобут уонна оһуохайбыт түһүлгэтэ 519 киэһэтиттэн саҕаланыахтаахтар. Манна оттон дьон-сэргэ кэлэн тоҕуоруһан күн көрсүүтүн сиэригэр-туомугар дылы оһуохай уонна олоҥхо түүннэри ыытыллыахтаах диэммин былаанныыбыт. Манна оттон түөрт түһүлгэннэн олоҥхо түһүлгэтэ үлэлиэхтээх эдэр ыччаттарга, оҕолорго, аҕам саастаахтарга уонна бөлөҕүнэн толорууга. Манна оттон сүрүн болҕомтону биһиги уураммыт икки туос ураһаннан балаҕанынар уонна биир аһаҕас открытай площадкаҕа, нууччалыы эттэххэ, онно олоҥхо күрэхтэрэ ыытыллыахтаахтар. Уонна оттон Үөһээ Бүлүүгэ утуйан олорбут оһуохайдьыттарбыт, олорон ааспыт биһиги биикиэн туттар дьоммут-сэргэбит. Ону тэҥэ билигин этэ-тыына сылдьар оһуохайдьыттарбытыгар эмиэ сүрүн болҕомтону ууруохпут диэн былаанныыбыт. Аха. Сөп уонна бу ыалдьыттарга анаан Олоҥхо ыһыаҕынан Сахам тыына диэн клип билигин сүрэхтээри турабыт дии. Бу клип туһунан этиэххэ кимнээх кытталларый? Бу Бу аҕыйах хонуктааҕытан отон куйаар ситимин нөҥүө бу клип сүрэхтэннэ, дьоҥҥо сэргэҕэ номнуо тарҕанна. Бүгүн бу НВК канал нөҥүө биһиги сүрэхтиэхпит. Бу клип тылларын бу улуус салалтата конкурс биллэрэн манна дьон-сэргэ сүрдээн кыттыбыттара. Онтон бу сүрэх тэнии клип тылларын Альбина Сыралыма, ону тэҥэ Индиана Феофанова диэн биһиги биир дойдулаахтарбыт үһээ бүттэн сыдьааннаах дьоммут-сэргэбит айбыттара, тыллара. Матыыбын оттон сүрдээх талааннаах дьоннорбут элбэхтэр биһиэхэ, музыка айар куттаах дьоннор. Олортон биирдэстэрэ Айсен Кысылбаеков диэн эдэр кэскиллээх ырыа айааччы, музыкант уол бу ырыа тыллар матыыбын суруйбуттара. Бу клиби оҥорон таһаарда, монтажтаата оператор билигин оттон сүрдээх кэскиллээхтик уонна элбэх хабааннаах үлэлэри билигин үлэ-хамнас быһыытынан таһаара сылдьар Айаал Евдокимов уһулла. Клипка сүрүн оруоллары культура эйгэтин үлэһиттэрэ толордулар. Ырыаны толордулар Марианна Хобусарова, Юрий Васильев-Дьурай уонна бу ырыа матыып ааптара Айсен Кысылбаиков. Манна тон туох баара барыта культура үлэһиттэрэ кыттыыны ыланнар ыһыахпыт сүрүн өйдөбүллэрин, Үөһээ Бүлүү уратытын, улуус уратытын көрдөрөммүт уонна олоҥхобут ыһыаҕын дьон-сэргэ кэлэн кыттыыны ыларын курдук хабааннаах бу клип оҥоһулунна. Аха, оччотугар бу уопсай Үөһээ Бүлүү олохтоохторо дии хамаанданнан оҥоһуллубут клип буолар. Бары кытыннылар, культура эйгэтин үлэһиттэрэ бары кыттыыны ыланнар, бу отон уопсай биир үлэбит түмүгэ уонна ыһыахпытыгар ыҥырыы курдук буолар буолаа Онно ыҥырыы диэтин дии, дьэ олохтоохтору, ыалдьыттары ыҥырыы ыҥырыы тылын этэн кэбис. Үөһээ Бүлүү улууһун дьоно-сэргэтэ туох баар кыратыттан улаханыгар дылы ыһыахпытыгар күүс-көмө сыраларын бары ууран, олоҥхобут ыһыаҕа үрдүк таһымҥа ыытылларын туһугар үлэбитин-хамнаспытын ыыта сылдьабыт уонна оннук же республикабыт бары олохтоохторун Үөһээ Бүлүү, Хотун Бүлүү туонатыгар Түгэхтэй алааһыгар күүтэбит. Аха. Сардаана Сергеевна махтанабыт. Биһиэхэ быһа сибээскэ холбоноҥҥун, бу курдук сиһилии кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр уонна дьону-сэргэни ыҥырбыккар көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук 15 үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа номнуо бу бэс ыйын 19 күнүттэн күн көрсүү сиэриттэн туомуттан саҕаланар диэтилэр. Онтон сүрүн күннэрэ бу бэс ыйын сүрбэһис, сүрбэ биирис күннэргэр ыытыллыахтара. Билигин Үөһээ Бүлүү олохтоохторо бары күргүөмүнэн оҥорбут ыҥырыы клиптарын көрүөхпүт. Сахам тыына аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Быдан дьыллар быстарыттан ойдуарана дуорайды Бөкүйе мында туттан ойдуатыха ырды Хотун бүлүме кытылыгар ураан хайбыт тоҕоруста Айыларга аяқ Ужоруспут сатабылы Бағақ сәриге кәккелесте Уран тарбақ оһуор иһэ Талбатанас тоҕуорусты Күтүт биэбит кымыһынан Көйөр иччилэннэ Кэриэн чорон салаһын Кэрэхсэтэр кэһиилэннэ Өбүгэбит олоҥхотун Өрөгөйдөөх ыһыаҕынан Өспөттүн аксаҕомон Аман өһүн өрүтүнэн Үөһэ Бүлүү уруй этэр, уруй этэр Уруу дьоннун дьолун туойар Уруй айхал сахатыны Өлбөдүйбэт өлгөм тыла. Бетоннах дойду сербет, Тулхадыйбат модон күн. Йейен сәрдолом тойук, Турығырдақ сатаратын, Устарудо самоғолур, Охайын урантыла. Отодойду олағынын, Олоҥхону ситиннээде, Өбүгэбит олоҥхотун, Өрөгөйдөөх ыһыаҕынан, Өспөтүн аксаҕомон, Аман өһүн үөрүүтүнэн, Үөһэ Бүлүү уруй этэр, уруй этэр. Уруу дьоннун дьолун туойар, Уруй айхал убайдаргы, Уруй айхал сахатыны, Өлбөдүйбэт өлгөм тыла. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Үөһэ Бүлүү дьоно сэргэтэ, талааннаах дьоно сэргэтэ Сахам тыына диэн бу 15 үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕын көрсө ыҥырыы бэртээхэй оһуобай дьоһуннаах клиптэрин биһиги саха телевидениетыгар сүрэхтээтибит. Онтон өссө даҕаны ыалдьыттар бар дьон эһиги үрүҥ тунах үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕар тиийэҥҥит Үөһэ Бүлүү түгэхтэй алааһыгар маанылаах ыалдьыт буоларгытыгар диэн ыҥырабыт. Онтон саха телевидениета этэрбит, кэпсиирбит курдук кырачаан көрөөччүлэргэ анаан бу анаан-минээн кэнчээри ыччаттарбыт, оҕолорбут сахалыы тыыннаах бу курдук саха төрүт үгэстэрин, култууратын, төрөөбүт тылларын биллиннэр диэн кинилэргэ туһа, көмө, өйөбүл буоллун диэн түннүк Саха Kids диэн сахалыы тыллаах YouTube канал арыйда. Бу манна эһиги түннүк.ру диэн сайтынан киирэн көрүөххүтүн эмиэ сөп. Уонна YouTube каналтан эмиэ булаҥҥыт оҕолоргутугар сахалыы тыллаах мультигы, биэриилэри билиһиннэрин көрдөрүҥ диэн ыҥырабыт. Итиэннэ Маман каналга сарсыарда 10 чаастан уонна киэһэ 6 чаастан эмиэ оҕолорго аналлаах бу курдук биэриилэр, мультиктар тахсыахтара диэн иһитиннэрэбит. Сахабыт сиригэр суолталаах тэрээһиннэр, култуурнай тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Олортон биирдэстэрэ күн бүгүҥҥүттэн хаҥа хаҕаланна. Виртуоз хомусчуттар аан дойдутааҕы күрэстэрэ бүгүн 11 чаастан саха телевидениетыгар быһа сибээскэ көстүөҕэ. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу аан дойдуттан араас талааннаах варган бу национальнай инструменнарынан кинилэр оонньуулларын уонна Саха сирин дьоно сэргэтэ бу манна эмиэ кыттыһыаххытын уонна телевидениеннан көрүөххүтүн сөп диэн ыҥырабыт. Бүгүн 11 чаастан ааҕа сэпиир буолуоҕа. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин салгыыр биэриини Алексей Семенов ыытабын дорооболоруҥ. Баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһуу туһунан сокуоҥҥа киирбит көннөрүүлэр үлэлээн саҕалаатылар. Ол быһыытынан баһаар тахсарыгар, баай-дуол умайыытыгар, ити түмүгэр киһи эчэйиитигэр буруйдаах дьон 50 тыһыынча, дуоһунастаах сирэй урбаанньыт 100, тэрилтэ 800 тыһыынча солкуобайга диэри сууммаҕа ыстарааптаныаҕа. Онтон этиллибит быраабыланы кэһии түмүгэр биир эмит киһи ыараханнык эчэйдэҕинэ эбэтэр сырдык тыына быһыннаҕына юридическай сирэйдэр 2 мөлүйүөн солкуобайга диэри ыстарааптаныахтара эбэтэр үлэлэрэ 3 ыйга диэри тохтотуллуоҕа. Благовещенскайтан Хэйхэ куоракка тиийэр муостанан ыарахан уйуктаах массыыналарга сырыы бэс ыйын онус күнүттэн көҥүллэммитэ. Итиэннэ атырдьах ыйын бүтүүтүгэр диэри бу хайысханан босхо сылдьыахха сөп диэн Амур уобалаһын губернатора Василий Орлов иһитиннэрдэ. Билигин Россия кыраныыссатын аһардар Каникурган пуун 16 чаас устата Амур бириэмэтинэн сарсыарда 8-тан түүн 12 чааска диэри үлэлиир, айан сырыы элбиир түгэнигэр суукка устата үлэлиир режимҥэ көһөр былаан көрүллэр диэн губернатор бэлиэтиир. Эрдэ кини муостанан айаҥҥа тарыып олохтоммута, орто сыана 8 тыһыынча 7 диэн этэн турар. Элбэх өҥөнү оҥорор судаарыстыбаннай портал нөҥүө дойду колледжтарыгар күнүскү эрэ үөрэххэ туттарсарга дөкүмүөннэри ыытар сервис үлэлээтэ. Манна 36 субъектан тыһыынчаттан тахса үөрэх кыһата кыттыста. Абитуриент дөкүмүөнүн хас да сиргэ ыытыан сөп, онуоха тус иһитиннэрии личнэй кабинетка тута киирэр. Бэйэ туһунан эбии сибидиэнньэни киллэрэр ирдэнэр буолуо, сайабылыанньаны атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри туталлар. Онтон колледжтарга миэстэ хаалар түгэнигэр сайабылыанньаны хомуйууну сэтинньи 25 чыһылатыгар диэри уһатыахтарын сөп. Нижний Новгород, Иркутскай, Казань, Санкт-Петербург, Новосибирскай, Дьокуускай «Настоящее будущее» диэн ааттаммыт интернет ситимин нөҥүө ыытыллар фестивальга технология сайдар тэтимэ аныгы олох оҥкулугар дьайыыта диэн сыһыаннаан тэрийдилэр. Маннык хабааннаах фестиваль киин куоракка бэс ыйын 30 күнүгэр буолуоҕа. Онтон бүгүн, онтон бэҕэһээ IT паркаҕа нуучча электроникатыгар анаммыт сессияҕа ыччат стартаптарын көрдөрдүлэр. Россия биллэр-көстөр эксперттэрин уонна бэйэлэрэ технологичнай стартаптарын олоххо киллэрбит урбаанньыттар көмөлөрүнэн дойду иһигэр оҥоһуллубут электрониканы туһанан биир систиэмэҕэ хайдах кыттыахха сөбүн эбэтэр саҥа систиэмэни оҥорон таһаарарга билиилэрин үллэһиннилэр. Ону таһынан кыттааччылар бырайыактарын иһинэн дизайннары уонна саҥа өйүктэри толкуйдаан сессиялара үлэлээтилэр. Спорт кэрэ эйгэтэ художественнай гимнастика киин куорат Дохсун спорт уораҕайыгар бэс ыйын 14-16 күннэригэр художественнай гимнастикаҕа аһаҕас күрэхтэһии буола турар. Быйылгы күрэхтэһиигэ 200 эдэр талааннаах гимнастар мустан бастыҥ аат иһин дьулуһуохтара. Ол курдук кыттааччылар Дьокуускайтан, Нерюнгриттан, Алдантан, Ньурбаттан уонна Хаҥалас улуустарыттан кэлэн кытта сылдьаллар. Спортсменнар имигэстик хамсанан, музыка тэтимигэр сөп түбэһэн художественнай гимнастика хамсаныыларын бэрт сатабыллаахтык көрдөрөллөр. Күрэхтэһии сүрүннээн эдэр талааннары таба көрүүгэ, бэлиэтээһиҥҥэ туһуланар. Биһи буоллаҕына Ньурбаттан кэлэ сылдьабыт. Центр дополнительного образования «Авокадо» диэн. Билигин эмиэ бу учуоба тэрээһин буола турар. Онно эмиэ ситиһиилээхтик кыттыахпыт дии саныыбыт. Олох сөбүлээтим гимнастиканы. 5 саастаахпыттан сылдьабын. Онно мин бэҕэһээ эмиэ кыттыбытым, онно үһүс миэстэ ылбытым. Хаҥалас улууһугар яблоня тылынна. Покровскай куоракка баар тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун астаах отонноох питомнига бу күннэргэ дьон сөбүлээн сылдьар хаартыскаҕа түһэр сиринэн буолла. Бу тымныыны тулуйар үүнээйинэн биллэр 30 сыллааҕыта яблоняны үтүөлээх агроном Мария Черткова олордубута. Быйыл манна харчы төлөөн киирэн хаартыскаҕа түһүөххэ сөп. Ааспыт 2 күн иһигэр 60 кэриҥэ киһи кэлэн барда. Мин буоллаҕына бу Покровскайга бэйэм наадабар кэлэ сылдьыбытым. Аны бу подругам Виктория Михайловна ыҥырбыта. Маннык фотосессия баар эбит. Яблоневай диэн. Ол ону истэн бараммын олох үөрүүнэн сөбүлэстэҕим дии. Үөрэ-үөрэ кэллим. Ой, кыраһыабай, сыта-сымара үчүгэйэ, уонна элбэҕэ, просто красота. Киһи туох да диир кыаҕа суох. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит былырын күһүҥҥүттэн саҕалаан, бу һааскыттан саҕалаан Дьокуускай куораппыт суолларыгар улахан өрөмүөн үлэлэрэ ыытылла тураллар. Кэккэ уулуссалар сабыллан билигин төһө даҕаны айан сырыы харгыстаннар сотору кэминэн биһиги суолларбыт саҥалыы кылбайыахтара. Өрөмүөн үлэтэ ханна тиийэн турарый, үлэ-хамнас хайастаный кэлэр сюжекка көрөбүт. Бу сыл устата Дьокуускайга сүүрбэҕэ сиргэ барыта 34 километр усталаах суол өрөмүөнэ ыытыллыахтаах. Ол иһигэр Ленин проспега, Каландрашвили, Федор Попов, Винокуров ааттарынан киин куораппыт хорук нумурдара, онтон да атын уулуссалар саҥардыллыахтара. Суол үлэтэ күннэри-түүннэри тохтообот, онон тутааччылар бүтэрэ хорох сорго тиэтэйэллэр. Быйыл биһиэхэ эпик курдук 120 километр индикаторына бекитаппыт. Ол курдук күн бүгүҥҥэ 13 объекка үлэ бара турар, строительно-монтажная работа. Үс объекка биһиэхэ центральная пригородка бар участокка, онно авиаторов тоха аэропорта бар уулуссаҕа онно онно табага асфальт үлэтэ бүттэ. Тата табага бара турар билигин. Итекке бекке полностью асфальт үлэтэ бүттэ. Онно билигин асфальт үлэтэ Билибин уулуссаҕа Билибин это Сосядский округ от Церглядского шоссе до Ильминская. Она группа компаний сеттелюнер. Не 400 метр курдук усалах асфальт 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 урдубут эме. Он атын объекторга подготовительный, он земляной үле бара турар, он по выносу коммуникации үксе үле бара турар. Сүрүн үле асфальт июль он августунга булан быһытынан барахтах. Киин куораппыт мөссүөнэ аатырар Ленин проспегын саҥардар үлэ кыралаан өссө былырыҥҥаттан саҕаламмыта. Главстрой суол тутуутугар салаатын сүрүн исписэлииһэ Мария Чемчоева этэринэн, суол икки түһүмэҕинэн өрөмүөннэнэр, сорох кэрчиккэ атырдьах ыйыттан номнуо спал кутуллуохтаах. Бастан техын баҕарабын, проспект Ленин үлэтэ икки икки чааска араарбыт биһи. Ол гынан бу сылга Кулаковскаваттан до Лорпа оҥоробут, онтон Лорптан Хабарова, онна Кулаковскаваттан до Красноярова аныскыһыга оҥоробут, он аныскыга бүтэриэхпит. Билигин сүрүн үлэ Октябрьская Кирова буола турар, онно замена грунта бүтэрэ дьыллар. Августтан асфальт хаҕаланар. Оны сөтиэхпин баҕарабын, билигин гранитная продукциябыт кэллэ, ол ол эбэтэр плитка, онно бордюр, ону уура сылдьаллар. Түгэнинэн туһанаммын этиэхпин баҕарабын, биһи куорат олохтоохторугар ремонт кэмигэр сэрэхтээх буолун, ити кытыннан хаамымаан знактары көрүн диэн этиэхпин баҕарабын. Кэккэ сиргэ уулусса бүтүннүү кэриэтэ, сороххо уулусса кэрчигэ сабыллан турарыттан ордук тимир көлөлөөхтөр үлэ-хамнас дьоно моһугураллар. Ол да буоллар кинилэр биир сайыны тулуйа түстэрбит, эһиилгиттэн абараныахпыт этэ дэһэллэр. Үтүө күнүнэн мин тус бэйэм ханаабар билигин кылгас кэмҥэ тулуйдахпытына буолбут өссө тупсуо диэн санаалаахпын. Онон өйдүөххэ наада суол барарын. Онон баран онтон өссө түргэнник оҥороллоро буолар диэн баҕа санаа баар. Атын дойдуларга олор күннэн түүнү быһа чаас оҥорон бүтэрэллэр. Биһиэнэ улаттан кыра уустуктардаах да буолар да иһин биир өссө түргэтиэххэ сөп этэ диэн саныыбын. Киин куорат дьаһалтата иһитиннэрэринэн, суол өрөмүөнүн сүрүн өттө бу күһүн уонна күһүөрү кыһын түмүктэниэхтээх. Онон суоппар Константин Аммосов этэринии, биир эрэ сайын тулуйа түстэрбит, эһиилгиттэн көлөлөөх да, сатыы да абыраныахпыт турдаҕа. Альберт Капрынов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторо тулуурдаах буолуохха, онто кылгас кэминэн, сотору кэминэн биһиги суолларбыт дьэ кылбайыахтара. Олус отун хас биирдии күннээҕи олохпутугар биһиэхэ олохпут чэпчии түһүөҕэ диэн эрэллээх сылдьыахха. Отун хас самаан сайын кэллэ даҕаны биһиги дьон-сэргэ аллар атаспыт, доҕорбут диэххэ кумаардар буолаллар дии. Онутун бу кумаардары тун биһи мөҕүттөһө даҕаны мөҕүттэбит да буоллар, кинилэр отто эмиэ айылҕа оҕолоро буолаллар, кинилэр бэйэлэр эмиэ аналлаахтар, кинилэр эмиэ туһалаахтар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Киһи аймах сайынын саамай көтөспөт көйүүрэ тугуй? Кумаар. Сайыммыт салаллан, от-мас көҕөрөн тыллыыта, доҕотторбут кумаардар бултуур дьыллара саҕаланар. Кинини биһиги төһө да сөбүлээбэтэрбит, кини айылҕаҕа олус наадалаах уонна туһалаах көйүүр. Бу көйүүр уопсай ахсаана үс аҥаар тыһыынчаттан тахса көрүҥнээх. Кумаар көлөһүннээх, эбэтэр хараҥа өҥнөөх таҥастаах киһини ордук сиир. Кумаар төрөөбүт сириттэн ырааппат, ырааттаҕына даҕаны аҕыйах километр барар. Тыһы уонна атыыр кумаар туох уратылаахтарый? Киһи хаанын тыһы кумаар эрэ оборор. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр удьуордарын ууһаталларыгар наада эбит. Атыыр кумаар үүнээйи сүмэһининэн уонна уунан эрэ аһыыр. Атыыр кумаар тыһы кумаартан сүрүн уратыта бытыгын хойуута. Тыһы кумаар бытыга синньигэс буоллаҕына, атыыр киэнэ чыычаах түүтүн санатар хойуу эбит. Кумаардарбыт төһө да күүскэ ытырдаллар, көрөллөрө мөлтөх эбит. Кинилэр инфракраснай харахтаах буолан, хараҥаҕа үчүгэйдик көрөллөр. Ол иһин бултуурга табыгастаах кэмэ, түүн. Атыыр кумаар икки нэдиэлэттэн ордук уһаабат эбит, онтон тыһыта биир ыйы быһа олоруон сөп. Дьэ курдук кумаардарбыт күннээҕи олоххо биһиги элбэхтик көрсөр, мэһэйдэтэр кумаардарбыт бэйэлэрэ эмиэ туспа аналлаахтар. Бу олоххо кинилэр эмиэ туспа сыллаах кэлэллэр диэххэ. WhatsApp илдьити кэпсээн ааһабыт, үтүө хасырданан баһаалыста эҕэрдэбитин ааҕын дииллэр күндүттэн күндү, кэргэммин, күн күбэй ийэбитин, саамай сэмэй эбээбитин Яковлева Надежда Савичнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна баҕарабыт туох баар үчүгэйи, кэрэни, эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ. Истиҥ эҕэрдэм реклама. Күндү көрөөччүлэрбит өрүүтүн даҕаны кэрэ кэпсээн киһилээх буолуҥ. Билиҥҥи бу култуурнай, спортивнай даҕаны тэрээһиннэргэ аан дойдуттан биһиги төрөөбүт Сахабыт сиригэр элбэх ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэллэр. Уоннаттан Саха сирин олохтоохторун, дьонун-сэргэтин уонна Бу анаан-минээн үрүҥ тунах ыһыахтарга да буоллун, спортивнай күрэхтэргэ да буоллун, кинилэр бу манна кэлэннэр биһигини кытта тэҥҥэ алтыһаллар, билсэллэр. Онон хас биирдии бу көннөрү хаама даҕаны сылдьар киһи кинилэргэ ураты көстүү курдук буолар буоллаҕа дии. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтин култууратын, санаатын өрө тардына уонна күлэ-үөрэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин култуура сонуннара. Үтүө ассаданан, үкэр куйаас сатыылаан уйгу быйан ыһыахтар саҕаланнылар. Эһиги култуура сонуннарын көрөҕүт. Бэс ыйын 23 күнүттэн 26 күнүгэр дылы Россия национальнай театрдарын маҥнайгы кэнгириэһэ Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. Тэрээһиҥҥэ араас регионнартан барыта отучча театр кыттыыны ылалларын туһунан бигэргэттилэр. Национальнай театрдар ассоциацияларыгар Саха сириттэн биэс театр, Саха театра, Үүнэр көлүөнэ театра, Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдара, Олоҥхо театра уонна Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр киирдилэр. Кэнгириэс кэмигэр Саха театрын үрдэлигэр Санкт-Петербургтан сылдьар Александринскай театр күннэрэ ааһыахтара. Ол курдук бэсиин сүлбэ түөрт сүлбэ биэс күннэригэр Арассыыйа народнай артыыһа хас да судаарственнай бириэмийэ лауреата Валерий Фокин туруоруутунан «Женитьба» диэн испиктээх көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Испиктээх «Көмүс мааска» Арассыыйа национальнай театральнай бириэмийэ лауреатынан буолбута. Саха сирин олохтоохторо билиҥҥи кэмҥэ Татарстаҥҥа уһуллубут аныгы киинэлэри көрөр кыахтаннылар. Дьокуускай куоракка Татарстан киинэтин күннэрэ ыытыллыахтара. Манна Татарстантан киинэ деятеллэрин улахан састааптаах делегацията кэлэрэ күүтүллэр. Бэс ыйын 22 күнүгэр Лена кинотеатрга «Апипа» диэн музыкальнай комедия көстүөҕэ. Ол кэннэ саха көрөөччүлэрэ Ильдар Ягафаров «Привет» диэн Казань куоракка 17 мусульманнар киинэлэрин норуоттар икки ардыларынааҕы фестивалыгар көрөөччү биһирэбилин ылбыт драматическай киинэтин көрүөхтэрэ. Оттон бэс ыйын үс күнүгэр эмиэ бу кинотеатр экраныгар режиссер Александр Барыкин «Асанна» диэн уус-уран докумуоҥҥа олоҕурбут киинэтэ, итиэннэ Амир Галиаскаров «Мы дети 41 года» диэн толору кээмэйдээх уус-уран киинэтэ тахсыаҕа. Культура национальнай бырайыак көмөтүнэн Анаабыр улууһугар Сааскылаах бөһүөлэгин библиотекатыгар дьикти үлэһит баар буолла. Россия компанията таҥмыт робот-библиотекара ааҕааччылары консультациялыыр, справка биэрэр уонна саҥа литератураны көрдүүр кыахтаах. Робот араас тэрээһиннэргэ ыытааччы быһыытынан кыттыан сөп, дьону кытта араас тиэмэлэргэ кэпсэтэр кыахтаах, кинини ноутбук нөҥүө чат түннүгүнэн салайыахха сөп. Чөркөөхтөөҕү историко-мемориальнай түмэл сиригэр декоративнай прикладной искусство уонна национальнай кухня маастардарын аһаҕас халлаан анныгар маҥнайгы өрөспүүбүлүкэтээҕи фестиваллара ыытылынна. Сахабыт сирин уон улууһуттан барыта 120 киһи күрэхтэһиигэ күрэхтэһиигэ кыттыыны ылла. Тэрээһин маҥнайгы күнүгэр барыта 2000-тан тахса киһи сырытта. Бэстибээл чэрчитинэн араас күрэхтэһиилэр, быыстапкалар, маастар-кылаастар, презентациялар ыытылыннылар. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, дойдубутугар ыытыллар ыһыахтарга дуоһуйа сынньанын, саамал кымыс утахтан күүстэ, сэниэтэ ылынын. Култуура хонуннарын иһиттибит, сэргээтибит. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан бүгүн хассын виртуоз хомусчуттар аан дойдутааҕы бу фестиваллара саҕаланна. Бу манна норуоттар иккардыларынааҕы үһүс төгүлүн ыытыллар бу конкурс уонна бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыс дойдуттан уонна Арассыыйа 11 регионуттан 39 бастыҥ толорооччу кэлэн ыалдьыттыы сылдьаллар араас дойдуттан күн бэҕэһээ холобура биһиэхэ студиябытыгар Башкортостантан кэлэн ыалдьыттаабыттара Японияттан, Татарстантан уонна даҕаны атын дойдуттан кэлэн ыалдьыттыы сылдьаллар. Бүгүн эпиппит курдук 11 чаастан Саха телевидениетыгар аһаҕас эфиргэ бу тэрээһини эһиги көрөр кыахтааххыт. Ыһыах саха омук ыһыаҕы ытык күннэн ааттыыр, кэтэһэр, долгуйар, сылга биирдэ кэлэн ааһар бэлиэ күҥҥэ үгэс быһыытынан саха киһитэ саха саргыта салалларын, уйгута улаатарын, ыарыы дьаҥ турбатын уонна айылҕабыт этэҥҥэ турарын туһугар алгыс этэр уоннатын ыраастанар, чэбдигирэр үтүө кэмэ буолар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Саха омуга ыһыаҕы ытык күнүнэн ааттыыр. Сылга биирдэ кэлэн ааһар бэлиэ күҥҥэ үгэс быһыытынан саха саргыта салалларын, уйгута улаатарын, ыарыы дьаҥ турбатын, айылҕабыт этэҥҥэ турарын туһугар алгыс ыытыллар. Өбүгэлэрбит этэллэр этэ, ыһыах күн өстөөх өһө өһүллэр. Ким да кимиэхэ да кыһыырыы суохтаах. Ким да аччык буолуо суохтаах, бары тос сылдьыахтаахтар. Оччоҕо үөһэ үрдүк аньыылар кинилэргэ алгыһынан, алгыс ситиминэн холбоһон кинилэргэ үтүөнү-кэрэни оҥороллор диэн ити өбүгэлэрбит эппит тыллара. Былыр хайа кинээс дуу, кулуба дуу ыһыах ыһара, ханнык улуустан алгысчыт кэлэрэ эрдэттэн биллэрэ. Ол сураҕын истэн кэтэһиилээх ыһыахха ыраахтан-чугастан дьон оҕолорун урууларын сыарҕаҕа тиэнэн, аҥардас үтэһэлээх этсии дуу, кымыс иһэ дуу буолбакка, алгыс истээри кэлэллэрэ. Түһүлгэҕэ мустубут хас биирдии киһи алгыс кэмигэр чуумпуран олорон үтүөнү көрдөһөрө, ааттаһара. Дьэ бу миигин таба көр. Мин эмиэ киһибин, аньыы киһитэбин. Мин бу орто туруу дойдуга кэлэммин олохсуйан бу кыралардаахпын, баларым улаатан, иитиллэн тахсан киһи буолан бу удьуорбут ууһу этэ, дьоллоох-соргулаах аартыкпытыгар күүс-тирэх буол диэн дьэ көрдөһөр ааттар эбиттэр. Ол курдук биһи дьоммут эмиэ улахан трибунаҕа олорон бэйэлэрин эмиэ кыһалҕаларын туһугар, бэйэлэрин эмиэ үтүө санааҕа баҕаралларын туһугар бу уонна дьон доҕордоһуу, сомоҕолоһуу бары эйэлээхтик сылдьарбыт туһугар диэн туран оннук көрдөһөллөр эбитэ буоллар үтүө санаа күүһүрүө этэ дии саныыбын. Ыһыахха тоҕуоруһа мустубут дьон, көрөөччүлэр сиэр-туом ыытыллар кэмигэр аҥардас көрөн-истэн эрэ буолбакка, илиилэрин илин диэки уунан алгыска кыттыһыахтаахтар. Күндү сахам дьоно, саргылаах олохпут салаллан кэлиитигэр бу бэс ыйын 25, 26 күнүгэр бары үөрэ-көтө сылдьан, ытык ыһыахпытын ылынаммыт, алгыска тиксэммит, дьоллоох-соргулаах аартыкпытын арыйар сырдык санаалар күүһүрэн кэлэллэригэр бары биир тэҥҥэ сомоҕолоһон, үтүөнү, кэрэни баҕаран тураммыт алгыска кыттыахайын. Оччоҕо олохпут тупсуо, олохпут сайдыа, саха саргыта салалла туруо диэн баҕарабын. Ити курдук алгыстаах, сырдык, үтүө кэмҥэ эһиги үтүө уонна тун сырдык эрэ санаанан салайтара сылдьыҥ диибит, кыыһыра тымта сылдьымаҥ, бэйэ-бэйэҕэ өс санааны тутумаҥ, барытын ыһыктыҥ, ыытыҥ, уонна тун барыта этэҥҥэ буоллун диэн чэбдик чөл туруктаах буоларга эһиги бэйэҕит тус санааҕыт, тус эйгэҕит эмиэ ыраас буоллун. Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институту института быйылгы үөрэх дьылын үрдүк ситиһиилээхтик түмүктээтэ. Бастыҥнары чиэстиир үлэ түмүгүн таһаарар тэрээһини Үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсө бэлиэтээтилэр. Бу туһунан Анна Семенова бэлэмнээбит сюжетыгар көрөбүт. Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института үрүҥ тунах ыһыаҕы көрсөр үгэскэ кубулуйбут тэрээһинэ Имигиттэ алааһыгар ыытылынна. Быйылгы үөрэх дьылын түмүктүүр күн үс бүк үөрүүлээх. Ол курдук институт аккредитациятын ааһан, салгыы аҕыс хайысханан устудьуоннары үөрэтэргэ быраап ылла, ону ааһан наука да өттүнэн спорка даҕаны үрдүк ситиһиилэрдээх түмүктээтэ. Биһиги магистраммыт Эдуард Григорьев Европа икки төгүллээх призера буолла. Оннуттан Савиль, Севиль Назарова дьахталларга Россияҕа үһүс миэстэни ылары ситистэ. Онтон Россия чемпионатыгар боксаҕа Николай Григорьев уонна тустууга Капрунов Константин эмиэ иккис миэстэни ылаллары ситистилэр. Быйыл абсолютный чемпион бу Аркана Барагыга бар Борисова Валентина. Кини Россия чемпионката уонна абсолютный чемпионката буолла. Онон дьэ спортивнай көрдөрүүлэрбит эмиэ үчүгэйдэр, онон биһи тренердарбытыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Институт наукаҕа Российскай Федерация экспериментальнай площадкатын быһыытынан мас-рестлинг көрүҥүн аан дойдуга таһаарыыга олимпийскай көрүҥҥэ киллэриигэ үлэлиэҕэ. Маныаха республика өттүттэн проектный офис тэриллэн, Ил Дархан дьаһалынан бу хайысхаҕа былааннаах үлэ барар. Маны тэҥэ материальнай-техническэй базаны сайыннарыыга туһулаан республика институт учебнай-лабораторнай корпуһун иккис этабын тутуллуутугар үп көрөн проегы түмүктэммит. Онон салгыы федеральнай программаҕа киирсиэхтэрэ. Ону таһынан Дмитрий Петрович Коркин 95 сааһын көрсө улахан правительственная комиссия үлэлии турар. Бу комиссия быһаарыытынан биһиги базабыт территориятыгар спортивный универсальный зал Коркин школатыгар уонна общежитие. Ону таһынан дьэ Саха Республикатын правительствота хаччы көрөн эмиэ бу берегоукрепительный үлэлэри ыытан эрэр. Ону таһынан асфальт суол ремоннара уонна тутуута саҕаланыаҕа. Бу үөрүүлээх күн ырыа-тойук, араас күрэхтэр хойукка дылы көхтөөхтүк ыытылыннылар. Биир сэргэх күрэххэ национальнай таҥаһы көрүүгэ Өлөөн улууһуттан сылдьар кэтэхтэн үөрэх бастакы курсун устудьуонката Марианна Егорова бэйэтэ тикпит таҥаһынан кыттан муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Таба тириитинэн сарыы. Онно бу эмиэ барыта унтуох унтуум эмиэ барыта бэйэм тигиим, бэйэм улларыым. Онно өссө биир туох диэххэ соһуччу соһуччу үөрүү буолла бүгүн супер приз сүүйдүм лотереяҕа балаакка Чурапчы между прочим миэхэ туох аан бастакы медальбин Чурапчыга ылбытым кыһыл көмүс медали киирэҕэ ол иһин миэхэ Чурапчы дьоллоох дойду эбит. Бу курдук самаан сайыны көрсө институт устудьуоннара, үлэһиттэрэ, преподавателлэр мүөттээх салгыҥҥа ыллаан-туойан, оонньоон-көрүлээн, дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит хасырдаттан саха телевидениетын көрө-истэ сэҥээрэ олорор көрөөччүбүтүгэр эйиэхэ махтанабыт. Онтон салгыы саҥа күн биэрии кэнниттэн тута эһиги тиэргэн биэриини сэҥээрээриҥ. Ол курдук Хатаска тиийэн биһиги биир дойдулаах биир идэлээхтэрбит бу ытык эйгэни тэрийии туһунан сиһилии кэпсэтиэхтэрэ. Тиэргэн биэриини 10 час 15 мүнүүтэҕэ тута эмиэ көрүөххүтүн, билиэххитин сөп. Онтон билигин аҕыс чааһы 57 мүнүүтэ ааста, билигин халлаан туругун туһунан билсиэххэ. Ол курдук, Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэриллэринэн, бүгүн хасыарда 6 чааска киин улуустарга 14 градус сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ 4 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 13, күнүһүн сүрбэ 2, соҕуруу улуустарга 11, күнүһүн сүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 14, күнүһүн сүрбэ 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, сүрбэ 2. Арҕаа улуустарга хасырда 16, күнүһүн сүрбэ 6, Халыман Дигир улуустарыгар 10 сүрбэ, Дьааҥыга 14, 18, хотугулуу арҕаа улуустарга 7 уонна 15 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар хасыр 6 чааска 14 градус сылаас, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэһэр. Соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 метргэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 2, сүрбэ 4 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр. иһитиннэрэллэр. Онуттан бу халлаан туругунан эһиги сирдэтэҥҥит, бүгүҥҥү күҥҥүт, үлэҕит ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун. Эпиппит курдук саха телевидениетыгар эһиги бастыҥ фестиваллары, күрэхтэри, күрэстэри барытын кыраҕа хараххытынан көрөн, кэтии барытын биир бастакыннан истэ билэ сылдьыаххытын сөп. НВК Саха сайтыгар киирэҥҥит эмиэ сиһилии көтүппүт биэриилэргитин көрүөххүтүн сөп. Төрөппүттэргэ өссө төгүл санатабыт, түннүк Саха Kids диэн тута хоруйдугут даҕаны YouTube каналга киирээт эһиги бу фиксики, малышарики курдук биллэр мультиктары сахалыы саҥарбыт мультикта сахалыы саҥарар сахалыы эйгэни тыыны биэрэр мультиктары оҕолоргутугар билиһиннэриэххитин уонна көрдөрүөххүтүн сөп. Мас тардыһытыгар аан дойду чемпионатын эһиги эмиэ саха телевидениетыгар биир бастакыннан көрүөххүт. Дьокуускайга төрдүс төгүлүн мадьынылар бастыҥы быһаарсыахтара уонна бу быйылгы дьылга чемпионат Саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах буолуоҕа. Эмиэ араас дойдуттан бастыҥ мадьынылар, спортсменнар кэлэннэр күөн көрсүһүөхтэрэ. Итиэннэ бу Уһук Илиҥҥи боксаҕа күрэһи эмиэ саха телевидениетынан эһиги тута көрүөххүт. Олоҥхо ыһыаҕын эмиэ эппит курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Түгэхтэй алааһыгар дьэ көрсүөхпүт. Онон бука барыгытыгар бу үрүҥ тунах бырааһынньыктарынан, ыһыахтарынан эҕэрдэ буоллун, сүргэҕэ төрүүтүн көтөҕүллэ сырыттын, сахалыы саймаархай санаалаах, саргылаах итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Өссө даҕаны саха телевидениетын көрүн истиҥ сэргээҥ, билигин салгыы тиэргэн биэрии тахсыаҕа, онтон виртуоз хомусчуттары көрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри.